أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله: باب التبسم والضحك. قال: وقالت فاطمة عليها السلام: أسر إلي النبي صلى الله عليه وسلم فضحكت. وقال ابن عباس: إن الله هو أضحك وأبكى. En ɗon nder Kitaabul Adab. Bukhari waɗi baabuwol haala moosaago e jaleeɗe. Waato fertaare ɗum, yoftugo yeeso deerɗiraawo mum juulɗo, waato hannde fertana mo. Tan nannga tiinde. Yo fertaare man waddan moosaango bo. Moosaango bo waddan jaleeɗe. Jaleeɗe bo waato to ɗe hakkiti haa goɗɗo nani har daayi ɗum kam, naa ɗum sifa mbooɗka. Jaleeɗe ndotti'en ka fuu moosaango be jaleeɗe seeɗa ɗe ɓadiiɗo kombi maako tan nanata sawtu man. Amma to ɗe hekkiti waato ɗo ka naa ɗum jaleeɗe ndotti'en. E fongingo non non nannga yeeso bo ɗum yettaaka. Ɗum bo sey haa goɗɗo gooto tan. Sey alkaali. Alkaali ka ɓurna fuu ko o tikkaay bo yeeso maako kam fertata. Ngam haala faasiki'en taw wowa mo waato o ɗo fertani ɓe tum ɓe suuɗa goonga. E ko luuti non ka fuu waato hannde fertango ɓii Aadama e moosaago e jalgo. E ɗum ka fuu wooda ɗum boɗɗum. Fil jalgo hoolna waɗa ƙaha ƙaha hekkita on waato hannde jala hekkita kam naa ɗum sifa ndottiijo. Ɗo kam ɗum sifa yimɓe ɗaayiiɓe faasiki'en. Nden nden o waddi waato konngol Fatima alayha salam, ɓii annabiijo, Fatimatu Zahra radiyallahu anha. Kanko man o wi alayha salam, o wi'ata jam Allah tabit dow maako, o wi annabiijo sirrino mo haala sey o jali. Ɗum hadiisewol juutngol, annabiijo nyawɗo on. Har nyawu ngu annabiijo eggitani laahira. Nden Fatimatu Zahra wari jooɗi kombi annabiijo, annabiijo sirri mo haala. Wolwi haala leska yimɓe fuu nanaay. O woyi. Neeɓaay sam annabiijo lori sofni mo fay haala ka yimɓe fuu nanaay, o jali. Yimɓeeji ƴami mo noy ɗum tokkotiri banni. Nde o ƴummi ɗo, ko waɗi o woyino, ko waɗi o jali, o wi o yeccataa sirri annabiijo. Kadi ɓaawo ɗon ɗo, nde annabiijo eggiti ɗo, o yecci ɓe. O wi ko annabiijo wiino mo kam, wiino mo nyawu mum ɗo ummitataa, maayan, ummataako her maagu. Ɗum woyni mo. Nden annabiijo lori wi mo bo nder lenyol muuɗum fuu, aalo'en muuɗum fuu, walaa mo artata maayugo ɓaawo muuɗum, sey kanko Fatimatu Zahra. Kanjum ɗum seyni mo, o hawtan be annabiijo haa laahira. Kanjum waɗi o jali. Wa qala Ibnu Abbas, Abdullah ibnu Abbas wi: "Inna Allaha huwa adhaka wa abka." Ɗum bo waato Ibnu Abbas haa o tafsirta aaya suurawol Wan Najmi, o wi Jawmiraawo on waato jalnoowo, Jawmiraawo woni boynoowo. Haala boyol, waato to goɗɗo woyi ngam jurumɗum waɗi, to o woyi waato o limtaay, o wolwaay karamɗum, o wullaay, walaa gacce. O woyri be gonɗam non non ngam jurumɗum waɗi, walaa gacce. Allah on jalnoowo woni boynoowo. Ɗum Ibnu Abbas waari hujja kadi. Ko woni karamɗum her bojji kam limtugo. Goɗɗo maayi, waato goɗɗo limta wi'a waato ɓe kalki, no ɓe mbaɗata, leggal yibbi, saare wili, ɗum kam ɗum wooɗaay. Ɗum haalaaji jaahilinko'en. قال حدثنا حبان بن موسى قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا معمر عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن رفاعة القرظي طلق امرأته فبت طلاقها فتزوجها بعده عبد الرحمن بن الزبير، فجاءت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، إنها كانت عند رفاعة فطلقها ثلاث تطليقات فتزوجها بعده عبد الرحمن بن الزبير، وإنه والله ما معه يا رسول الله إلا مثل هذه الهدبة، لهدبة أخذتها من جلبابها. الحديث. Bukhari waddi hadiisewol shaykhu maako bi'eteeɗo Hibbanu ibnu Muusa. O tokkiti dow ɗatal Abdullah ibn al-Mubarak, haa o yaari haa sahaaboojo kore annabiijo Aisha radiyallahu anha. Aisha wi woodi waato gorko bi'eteeɗo Rifa'a mo Bani Qurayza. O lensitite, o seerino debbo maako. O seeri ɗum bo sergal karamngal. Bi ma'ana o seerino mo serle ɗiɗi artuɗe, nden o seeri tataɓal, debbo harmi sey to teeri be goɗɗo. Waato ɓe teerata sey to debbo on teeri be goɗɗo, hoddiraama, oya man seeri mo, edda timmi, nden on man latta munyoogo. Rifa'a ɗo seerino debbo mum sergal battawal, ngal riƴƴa walaa her muuɗum. Kanjum o wi fa batta talaqaha, o ta'i sergal maako, bi ma'ana sergal ngal walaa riƴƴa. Ɓaawo sergal go bi'eteeɗo Abdurrahman ibnu Zabir, naa Zubair, Zabir ɓaawo maako on wi'ete. Abdurrahman ibnu Zabir te'i debbo go. O te'i debbo Rifa'a go. Sey debbo te'aaɗo go wari haa Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. O wi'ata, "Ya Nulaaɗo Allah, innaha ka qissa," o wi'ata innaha, kanko debbo o, kanat inda Rifa'a. O wi o wari o ɗo yecca Annabiijo. O wi waato kanko ɗo woodi gorko bi'eteeɗo Rifa'at al-Qurazi teyno mo. Nden seeri mo serle tati. Waato seera fuɗɗita hoo'ita, seera fuɗɗita hoo'ita haa seeri tataɓal. Kanjum fatallaqaha salasa talqatin. Fatazawwajaha ba'dahu, o wi waato ɓaawo man bo wi'eteeɗo Abdurrahman ibnu Zabir te'i mo. Wa innahu wallahi, sey debbo go wi hunoraago innde Allah, gorko mo te'i mo ɓaawo ɗon Abdurrahman o, ya Nulaaɗo Allah, walaa ko woni nder maako koy naa ba silmbi limse. Debbo nangi limse muuɗum ɗo dimba silmbi man ni, woy o ɗayraaɗo. Al'awra maako walaa sembe. Nden debbo man ɗo yecca Annabiijo, wi'ata mo te'i mo ɓaawo ɗo, mislu hazihil hudba, bana waato silmbi ɗiɗo. Waato li hudbatin, faade silmbi limse, waato limse marɗe silmbi, akhazatha, debbo go nangi, min jilbabiha, toggoore mum ɗo dimba ɗo wi'a bana ni. Nden sey yaake man bo sahaaboojo ɗo haa Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, mawɗo sahaabo'en. Abubakar Siddiq ɗo jooɗodi be Annabiijo. Wa Abu Bakrin jalisun inda Nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam wa ibnu Sa'id ibn al-As jalisun bi babil hujra. Abubakar Siddiq ma ɗo jooɗodi be Annabiijo yaake maajum. Sahaaboojo goɗɗo bo Khalidu o wi'ete, Khalidu ibnu Sa'id ibn al-As, kanko bo o yiɗi naatugo, o ɗo haa yolnde Annabiijo, o ɗo heɗita ɓe duŋana mo. Amma o ɗo nana ko ɓe mbolwata bo. Li yu'zana lahu, waato ngam o duŋane, o ɗo dari haa yolnde. Amma o woɗɗay haa Annabiijo ɗo, o ɗo nana ko ɓe mbi'ata. Fa tafiqa Khalidun yunadi Aba Bakrin, nde o nani ko debbo go wolwi go ngam haala man ka laftika. Sey non non kadi o fuɗɗi, tafiqa ɗo min af'ali shuru. Sey o naati o ɗo ƴewna Abubakar Siddiq, "Ya Abubakar, ya Abubakar, a telɓata o ɗo, ba ka ɗo o wolwata Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam?" O wi banni. "Ala tazuru hazihi amma tajharu bihi inda Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam?" Naatoowo go wi'ata Abubakar Siddiq, "A ɗo jooɗodi be Annabiijo, a haɗata, a telɓata o ɗo bana ka ɗo o wanginta haa Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam?" Holli en yo wolwugo haala laftaare yeeso mawɓe ɗum wooɗaay. Kanjum kadi Annabiijo yankiray, wi'ay o acca mo. O ɗo yankira banni. Wa ma yazidu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ala tabassumi. Annabiijo bo walaa ko wi sam, sey ɗo moosa tan. Haala man ka jalniika. Annabiijo ɗo moosa, walaa ko o ɓeddi o wolwaay, sey o ɗo moosa. Sey ɓaawo ɗon Annabiijo lori wi'ata debbo go, "La'allaki turidina an tarji'i ila Rifa'a. La, hatta tazuqi usailatahu wa yazuqa usailataki." Sey Annabiijo wi teema debbo go o wolwani. O wi ɓadima a yiɗi hootugo haa mo te'ino ma arande, mo seerino ma serle tati go, Rifa'a go, a yiɗi a lorta yer maako teema. Annabiijo wi ɗum waɗataako, walaa no a lortira yer maako, o seeri ma serle tati. Sey to a mooɓodake be o ɗo mo te'i ma ɗaayɗo a wiigo. Sey to a mooɓodake be maako, mooɓodal man on Annabiijo soomi ɗum kadi. O wi sey to a meeɗi njumri maako, jumel maako, kanko bo o meeɗi jumel maaɗa. Ɗum kinayatul jima'i, soomoore baaldal. Holli en to goɗɗo seeri debbo serle tati ɓe karmotiri, sey to o teeri be goɗɗo feere, hoddiraama on man seeri mo o eddi, nden to o ɗo man hoositan mo, hoosirta mo. To ɗum ɗo waato ko waddani hadiise on ɗo haala moosaango Annabiijo ɗo. To qala haddathana Isma'il, qala haddathana Ibrahimu an Salih ibn Kaysan an Ibn Shihab an Abdil Hamid ibn Abdirrahman ibn Zaid ibn al-Khattab an Muhammad ibn Sa'd an abihi qala ista'dhana Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa indahu niswatun min Quraysh yas'alnahu wa yastakthirna aliyatan aswatuhunna ala sawtihi. Ila akhiril hadith. Imamul Bukhari waddi hadiisewol ngol shaykhu mum Isma'il. O tokkini dow mashayikh, shaykhu en maako. Haa o yaari sahaaboojo hadiisewol, ɗum Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab o duŋtini, o ɗo wara haa Annabiijo, o silmini. O duŋi haa o ɗaɓɓiti duŋayeere haa o naata yer Annabiijo, sey o tawi rewɓe ɗon haa Annabiijo. Rewɓe ɗon ton, rewɓe Quraysinko'en ɗon mofti ton, ɓe ɗon ƴama Annabiijo ƴamɗe. Ɓe ɗon ɗuɗɗina haalaaji bo yer ƴamɗe maɓɓe. Nden ɓe ɗon towna sawtu maɓɓe bo. Towa ɓura sawtu Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Umar bo silmini ɗo wara, Umar bo ɗum goɗɗo nyaaɗɗo. Nde o silmini rewɓe go, nde ɓe nani sawtu maako, nde Sayyidina Umar go silmini, sey ɓe ndoggi. Falamma sta'dhana Umar yatabadarna al-hijaba. Nde ɓe nani Umar duŋtini silmini waran ni, sey ɓe njaawi, ɓe njaawɗini, ɓe arotiri haa ɓe wirna, haa wirndallo ni moyjo fu ɗaɓɓiti gaɗa wirndallo haa wirno rewɓe tawaaɓe go. Fa adhina lahu an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, sey Annabiijo wi Umar yotto. Annabiijo duŋani Umar go yotto. Fa dakhala Umaru, nde naati, wan nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam yadhak. Nde o naati, o tawi annabiijo ɗo jala. Jalango, jaleeɗe annabiijo bo ɗum moosaango on. O tawi annabiijo ɗo jala, sey o anndaa bo ko woni sabab. Sey nde o ƴami kadi. O ƴami annabiijo ko jalata, o wi, fa qala, adhaka Allahu sinnaka ya Rasulallah, bi abi anta wa ummi. Ni on ƴamɗe man. Nde o yi ɗo, o wi'ata Jawmiraawo jalne, yalla Jawmiraawo jalna yiindere maaɗa ya Nulaaɗo Allah, mi sootorake ma baaba am e daada am. O yiɗi anndugo ko annabiijo jalata. Amma o wi waato yalla Jawmiraawo jalne, bi maana Allah naade seyo ni, waato be ko jalnata goɗɗo kayefa be seyo. Allah waɗa jaloowo tum yiindere ma, waato jalani, waato mi sootorake ma saarooji am. Sey annabiijo yecci mo ko jalata. Annabiijo wi, ajibtu min haula'i allati kunna indi lamma sami'na sawtaka tabadarna al-hijab. Annabiijo wi, mi hayɗini har rewɓe ɓen lattunooɓe haa am daga a waraay, nde ɓe nani sawtu maaɗa, ɓe arotiri, ɓe doggi, ɓe nyukki, ɓe mbirni kamɓe mi jalata. Sey non non annabiijo wi'ata, sey annabiijo lori wi, anta ahaqqu, Umar go wi'ata, anta ahaqqu an yahabna ya Rasulallah. Sey o wi'ata, an Nulaaɗo Allah, an on ɓuri no haandugo no ɓe kula, naa min. An on ɓuri no haandugo no ɓe kula ɗum, naa min ya Nulaaɗo Allah. Sey non non kanko go waato nder rewɓe go ɗo wirni ga. Summa aqbala alayhinna fa qala, ya aduwwati anfusihinna, atahabnani wa lam tahabna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam? O wi'ata e banni, o wi'ata, o huusiti rewɓe go wirni jooɗino go, o wi'ata ɓe, ya honniiɓe nafsu muuɗum, ya konne'en nafsu muuɗum. Min on hulata, on hulataa Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam? Nde o wi banni, ɓe njaabi, ɓe mbi, innaka afadhu wa aghlazu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe njaabi gaɗa wirdallo go, ɓe mbi'ata ma, an ɓuri nyangugo, an ɓuri nyaaɗal diininta Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe mbi banni. Qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, sey annabiijo wi, iihi ya ibn al-Khattab, wallazi nafsi biyadihi, ma laqiyaka ash-shaytanu salikan fajjan illa salaka fajjan ghayra fajjik. Sey Nulaaɗo Allah wi'ata, iihi, ɓeddu haala, waato annabiijo susɓini Umaru go. Ɓeddu haala ya Ibn al-Khattab, yewtu, on wi'ete iihi. Waato yewtu ya Ibn al-Khattab, ɓeddu haala, mi hunorake Allah tagɗo yam mo nafsu am woni e yadu muuɗum, Shayɗaanu fottataa be maaɗa naati laawol, waato a naatuɗo laawol koyna Shayɗaan hoo'a ɗatal gongal feere. O holli en bo rewɓe asee ɓe woɗɗotira be Shayɗaan kadi. Kanjum annabiijo wi, waato mi hunorake Allah, Shayɗaanu waato hande fottataa be maaɗa naati laawol, an koyna waato naatala, a ɗo nder laawol, Shayɗaan to yi laawol maaɗa, sey o ɗaɓɓa laawol gongol feere. Holli en rewɓe bo waato asee ɓe ngondi be ɓen man kadi. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان عن عمرو عن أبي العباس عن عبد الله بن عمر قال: لما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم بالطائف قال: إنا قافلون غدا إن شاء الله. الحديث. Ɗon bo hadiisewol Qutaybatu bnu Sa'id on Bukhari waddiri dow shaykhu maako wi'ete Qutayba. O tokkini dow ɗatal shaykhu'en maako haa o yaari sahaaboojo hadiisewol bi'eteeɗo Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhuma. Waato nde konu Ɗaa'ifa waɗi, nde annabiijo omti Makka, o honi Ɗaa'ifa. Nde konu Ɗaa'ifa waɗi, waato Taa'if ɗum kombi Makka. Waato nde konu Taa'ifa waɗi, waato haɓre nde naawi. Nden nden waato inna qafilun, nden nden waato nde annabiijo wi'ata ɓe jango ka en kootan. O jango ka en kootan, ɓe haɓdi be haɓre man nde naawi ɗum omtaaki. Ɗum waɗi waato konu nawngu, nden annabiijo wi'ata sahaabo'en jango ka en kootan Madina en acca ɗum. Inna qafiluna, en coƴƴotooɓe jango insha Allahu to Allah muuyi. O wi banni ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, la nabrahu aw naftahaha. Ɓe mbi'ata annabiijo, min kam min seedata be banni, be wuro ngo ni haa min omta ngo. Sahaabo'en mbi banni, nde o wi en kootan jango go, yimɓe nder sahaabo'en kadi. Yimɓe nder maɓɓe nasun min ashabi, nder yimɓe nder sahaabo'en maako wi'ata kay min sottata ɗo sey to min omti ngo. Annabiijo wi o boɗɗum. Fa qala nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, faghdu ala al-qitali. Annabiijo wi o to nden ka ndawe jango dow konu ba naane. Qala fa ghadaw fa qataluhum qitalan shadidan wa kasura fihim al-jirahat. Fa qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, inna qafiluna gadan insha Allah. Qala fa sakatu. Fa dahika rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waato ɗum ɗo nden nde ɓe konoy ɓe yehi jango go ɓe kaɓi haɓre man ɓuri naawugo. Jango go nde ɓe ndawi ɓe kaɓi haɓre caatunde masin, nden yimɓeeji njuwaama, soppaama masin, ɗum waɗi balmi haa ɓandu yimɓe masin. Wa kasura fihimul jirahat, musɓe ɗuuɗi her yimɓe njuwaama jamu. Nden Nulaaɗo Allah wi'ata ɓe kay jango ka en kootan to Allah muuyi. Ɓe jooɗi ciru. Nde ɓe jooɗi ciru, annabiijo jali. Fa sakatu, ɓe jooɗi ciru, ɓe mbi'aay ɓe njahan jango. Sen fa dahika rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, annabiijo jali, jaleeɗe maako moosaango tammi wargo. Humaydi o wi, haddathana Sufyan bil khabari kulli. Wato haa riwaya Qutaybatu bnu Sa'id on o waddi je Humaydi bo, o wi Sufyanu yecci mo hadisol man ngol fuu maagol. Alhamdulillah. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. نعم. قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله: نعم. حدثنا موسى قال حدثنا إبراهيم قال حدثنا ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن، نعم، أن أبا هريرة رضي الله عنه قال: أتى رجل النبي صلى الله عليه وسلم، نعم، فقال: هلكت، وقعت على أهلي في رمضان. قال: أعتق رقبة. قال: ليس لي. قال: فصم شهرين متتابعين. قال: لا أستطيع. قال: فأطعم 60 مسكينا. قال: لا أجد. فأتي النبي صلى الله عليه وسلم بعرق فيه تمر. قال إبراهيم: العرق المكتل. فقال: أين السائل؟ تصدق بها. قال: على أفقر مني؟ والله ما بين لابتيها أهل بيت أفقر منا. فضحك النبي صلى الله عليه وسلم حتى بدت نواجذه. قال: فأنتم إذن. Imamul Bukhari rahimahullah waddi hadisewol bi'eteeɗo Musa bnu Ismail. O tokkini ɗatal Ibrahimu bnu Sa'din, ɗatal Imamu Zuhri, haa o yaari sahaaboojo hadisewol Abu Hurayra radiyallahu anhu. En ɗonno nder Kitabul Adab, nder baabuwol bo ngol tarjama muuɗum haala moosaango e fertaare e jaleeɗe. Abu Hurayra radiyallahu anhu wi, goɗɗo feere, sahaaboojo goɗɗo wari yer Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe wi'ata rajulun ɗo, ɓe anndi mo. Amma nde haala man nde ka handay ɗo, ɓe mbi'a rajul nonnon ngam suddugo mo asiri. Ɓe wi gorko feere wari haa Annabiijo nder suumaye Ramadan. Sey nonnon nyalawma bo, sey o wi Annabiijo o halki. O yetti, o jooɗi har Annabiijo on, sey o wi kanko ka o halki. Yo, haa babal feere Annabiijo ƴami mo ko halku ma, haa riwaya feere. O wi o yaali kore maako nder nyalawma lewru Ramadan. Suumiiɗo bo waɗata non, wonnan suumaye muuɗum. Nyaamata, yarata, waɗata jima'u. O wi o waɗi jima'u be kore maako nder nyalawma lewru Ramadan. O halki, o yeddi Allah. Yo, o wasniti, o wari o ɗaɓɓitino Annabiijo hiitoro mo kadi. Sey Annabiijo wi mo yo rimɗunu, ndimɗina ɓii Aadama. Kanjum on a'tiq raqabatan, ndimɗina jeyaaɗo. O inniri jeyaaɗo ɗo daande, rimɗina goɗɗo. O wi o walaa, walaa mo o rimɗina, o walaa jeyaaɗo. Kanjum on laysa li. Annabiijo wi nden ka suumoɗa lebbi ɗiɗi tokkotirɗi, balɗe 60. O wi o waawataa. Haa riwaya feere o wi Annabiijo kan na ko heɓi mo ɗo fuu gal suumaye man na? O waawataa. Annabiijo wi nden ka a nyaamna, fa at'im 60 miskinan, a nyaamna miskin'en 60. Miskin'en 60 a nyaamna ɗum. Ɗon du o wi o walaa. Qul la ajidu, mi walaa. Mi heɓataa nyaamnugo ɓe, woodaa, jawdi walaa. Yo ɗum woni kefergal to goɗɗo wonni suumaye muuɗum be amdu. To goɗɗo wonni suumayere muuɗum be amdu, kefergal dow muuɗum banni. Ma o rimɗina jeyaaɗo muminiijo, to o woodi jeyaaɗo. To o walaa bo, o suumo lebbi ɗiɗi tokkotirɗi. Yo, to naa non o nyaamna miskin'en 60. Nonnon kefergal to goɗɗo wonniri suumaye muuɗum, to jima'u o wonniri ɗum, to ɗum nyaamgo, to ɗum yargo. To Annabiijo nde timminani mo keferle go, o wi o walaa go, Annabiijo sirwi, o ɗo jooɗi. Sey nden ɓe ɗo jooɗi go, goɗɗo feere waddani Annabiijo dibinooje. Fa utiya Annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam bi araqin fihi tamrun. Annabiijo waddanaama waato dibinooje. Araq ɗo ɗum etrude mafindire. Waato hande ɗo her etrude go tamrun tamarooje. Ƴoogirde yimɓe on wi'ata, amma ɓuri ƴoogirde. En wi'an dimgal dibinooje goɗɗo rimɗi waddi, waddani Annabiijo. Fillowo hadis Ibrahim ibn Sa'din wi'ata, sey Annabiijo, waato Ibrahim ibn Sa'din wi'ata al araqu ɗo al miktalu. Miktalu ɗo guffa ba en wi'ata silawa meeɗen. Dimgal dibinooje goɗɗo waddi kadi ɗuuɗɗe. Sey Annabiijo ƴamata, "Ayna sa'ilu, toy toroowo go, toy ƴamoowo go? Mo ƴamanno haala no hefrata go, toy mo?" Goɗɗo go bo ƴummaaki, ɗon no jooɗi. Yo, sey o wangi o wi'ata kanko annabiijo, wi: "Tasaddaq biha, hoo'u dibinooje ɗeɗo ɗo, a waɗa sadaqa, wato a hefra. A hoosa kadi a nyaamna miskin'en 60." To ɗo nda saahu annabiijo sallallahu alayhi wa sallam be munyal muuɗum. Soynde telɓugo mo har luutugo geddal o waɗi. Nde o wari o tuubuɗo, annabiijo felaayi mo kadi. Yo nde o heɓaayno o hefra bo, annabiijo ɗo munyi non, nde ɗum wari bo hoo'i hokki mo o hefra. Sey non non kanko go fahin o lori o wi'a: "Ala afqara minni, wallahi ma bayna labatayha ahlu baytin afqaru minna." O wi kadi mi hoo'a dibinooje man mi waɗa sadaka mbiɗa ɗo dow tullanɗo yam na? Tullanɗo yam talakaaku mi hokkata kan na? Hidde annabiijo jaaba mo o huni. O wi mi hunorake Allah seniiɗo, wala hakkunde kardiiji Madina ɗo fuu yimɓe saare ɓuri talakaaku diininta amin. O wi banni. O wi'ata kadi ɗi a wi mi hokka sadaka banni yimɓe 60 ɗo, kadi mi diwa haa aminin na, wato minin ɓuri talakaaku. Nde o wi banni annabiijo jali. Fa dahika annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam. Ko jalni annabiijo ka o warno o kultorɗo. Nden nden fahinta o ɗo haɓa heɓgo on. Fa dahika annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, annabiijo jali. Hatta badat nawajizuhu, haa nyi'e muuɗum gaggirɗe mbangi. Wato moosaango yaasngo annabiijo moosi haa nyi'e mum daayiiɗe wangi. Yo sey annabiijo wi'ata mo nden kam, fa antum izan, nden kam onon nde on talaka'en, onon kadi nyaamata ɗe. Haa ɗo ko faamete yo kefergal yenay dow maako. Kefergal man yenay. Moodiɓɓe fiqhu luuri haa ɗo dow konnguɗi. Woɓɓe mbi, wato nde o walaa ɗo, kefergal ɗo lismi mo sey yande o mari o hefa. Woɓɓe o wi a'a, ɗon ɗon ɗo annabiijo hefani mo. Kefergal man ɗo to goɗɗo hefani goɗɗo daganan ɗum nyaama. Nde annabiijo hefani mo ɗo o talakaajo ɗo o nyaaman ɗum. Woɓɓe mbi banni. Ko woni raajihu haa masaba Maliki kam, kefergal ɗo lismi dow daande maako, nde o jayniti fuu sey o hefa. Kanko be kore maako fuu. Mo o waadi ɗum man fuu sey o hefa. To goɗɗo sumtake lewru Ramadan nyalomaare woore, ɗum woni wato ko woni dow muuɗum. Julɗo Allah to o nyaami, to o yari, to o waɗi jima'u, ko wonnata suumaye be amdu ka pat, ɗum woni wato hande woni ko woni dow maako. Ma o rimɗina jeyaaɗo, to ɗum wala o suuma lebbi ɗiɗi, to ɗum waawata o nyaamna miskin'en 60. قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله الأويسي قال حدثنا مالك عن أنس عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس بن مالك قال: كنت أمشي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وعليه برد نجراني غليظ الحاشية، فأدركه أعرابي فجبذ بردائه جبذة شديدة. قال أنس: فنظرت إلى صفحة عاتق النبي صلى الله عليه وسلم وقد أثرت فيها حاشية الرداء من شدة جبذته. ثم قال: يا محمد، مر لي من مال الله الذي عندك. فالتفت إليه فضحك، ثم أمر له بعطاء. Imamul Bukhari waddi hadisewol shaykhu mum bi'eteeɗo Abdul Aziz ibnu Abdillahi al-Uwaisi. O tokkiti dow mashayikh, shaykhu shaykhu'en maako, ɗatal Imam Malik. Haa o yaari sahaaboojo hadisewol Anas ibnu Malik radiyallahu anhu. Anas wi, mi laatake mi ɗonno yaada be annabiijo, ɓe ɗon njaada. Annabiijo ɗon moji limse. Limse ɗe wato sanyaaɗe haa Najaran, kanjum o wi Najarani ɗo. Najaran bo ɗum leddi Hijaz. Hakkunde Hijaz be Yaman woodi wi'eteeɗum Najaran. Nde ɓe sanyi limse man haa ton, ɓe ɗo lensita ɗe Najarani. Annabiijo ɗon moji limse an Najarani. Nden tekkuɗe, galizul hashiya, komborgol sera maaje tekkuɗum. Sey non non Arabjo kawye jokkiti annabiijo. Yimɓe kawye bo wala needi. Nde o jokkiti annabiijo, sey o dippiti mojaare annabiijo go. Dippitande caatunde. Fa jabaza bi ridaihi jabzatan shadida, o nangi mojaare annabiijo, o woti wotande saatunde. Nde ɗon no taarir daande annabiijo bo. Suka annabiijo Anasi wi, sey mi laari har hello daande annabiijo, mi yi wato batte mojaare go waɗi batte har ɓandu annabiijo. Fa nazartu, mi laari, ila safhati, fa hello daande, atiqin nabi, wato hello daande annabiijo, mi yi wato mojaare go qad astarat, wato wotande nde o waɗi go, battiɗini fiha her daande hashiyatu ridai, sera mojaare tekkunde go. Min shiddati jabzatihi, ngam saatugo wotande maako. Be man fu annabiijo ɓernanaay mo, tikkanaay mo. Ngam wooɗugo gikku muuɗum. On go nde o woti go, o ƴewni annabiijo be innde mum, o soomaay ɗum ma sam. O wi'aay Nulaaɗo Allah, o wi'aay baaba wayne, ya Muhammad. Ni ɗabi'a yimɓe kawye wala needi. O wi, ya Muhammad, o ƴewni annabiijo be innde muuɗum. O wi, umranam ɓe ndokkan mi jawdi Allah gonɗum her maaɗa. Mur li min mali llahi allazi indak. Wato umru suka'e maɗa hoo'a jawdi ndi Allah seniɗo halfini ma, ndokka mi geɗal am. Ni o wi. Yo holli en annabiijo qirri mo dow maajum, holli en jawdi ka fuu Allah mari ɗum. Marnaaɗo pat ɗum kalifa tan ngam dalila man bo goɗɗo to maayi yaadata be jawdi mum. Mur li, umranam, min mali llahi, jawdi Allah, allazi indaka, ngondi her maɗa. Annabiijo wato felay mo ko o wotani mo jaare muɗum, felay mo her noddinaandu go, kayum ka sey jali tan. O wi faltafata ilayhi fa dahika, annabiijo yee'itani mo sey jali. To woɗugo gikku muɗum. To haani goɗɗo to yi goɗɗo johaajo ɗum ta jogana mo. O yee'iti o jali. Summa amara lahu bi ata, hawti annabiijo umrani mo dokkal, wi ɓe ndokka mo. Ni wato gikku annabiijo ɓurduɗo her gikkuuji fuu. قال حدثنا ابن نمير قال حدثنا ابن إدريس قال عن إسماعيل عن قيس عن جرير قال: ما حجبني النبي صلى الله عليه وسلم منذ أسلمت ولا رآني إلا تبسم في وجهي، ولقد شكوت إليه أني لا أثبت على الخيل، فضرب بيده في صدري وقال: اللهم ثبته واجعله هاديا مهديا. Ɗon bo Imamul Bukhari waddi hadisewol Ibnu Numayr, shaykhu maako. O tokkiti dow mashayikh, shaykhu en maako, haa o yaari sahaaboojo hadisewol bi'eteeɗo Jariru ibnu Abdillahi al-Bajali. Wato Jariru o ɓurɗo wooɗugo nder yimɓe fuu. Umar ibn al-Khattab wi'ata mo Yusufu hazihil umma. O nandidino ba annabi Yusufu her ngarol. Nde annabiijo yi mo fuu moosan, ngam o booɗɗo jam. O wi diga ko o silmi annabiijo meeɗay faddugo mo. To o yillan ɗum ɗo wiyataako o muya, to o silmini ni o yotto. Kanjum o wi: ما حجبني النبي صلى الله عليه وسلم منذ أسلمت. Annabiijo wirnaaki accini yam diga ko silmumi, diga o naati diina Islaama, to o ɗaɓɓiti wargo her annabiijo ni o yotto. O wooɗa tagdiijo kulni ɗum. O wi annabiijo meeɗay yiigo yam, o yi'ay yam bo ko wona o moosa her yeeso am. Kala nde o yi yam fuu o moosan. Jariru mon booɗɗo kulniiɗo. Nden nden o wi wato o wari her annabiijo o wulliti wato o taalnoowo. To o wa'i puccu wato tum o do'an. ولقد شكوت إليه أني لا أثبت على الخيل. O wullitani annabiijo, o wi o ɗo taalna masin. To o wa'i puccu ɗo ɓurna fuu wato o taalnoto. Kadi o tori annabiijo wato hande do'ana mo o hisa taalnaago. Nde o yecci annabiijo banni, annabiijo we'iti jungo mum barkante o fii dow wabaare maako. Annabiijo waɗi jungo mum dow wiɓɓere maako. Sey do'ani mo. Wiyata: اللهم ثبته واجعله هاديا مهديا. Annabiijo wi banni Allah tabitin mo her mbaƴƴam maako. Waɗu mo bo o kandowo, o kanditowo. Wato ni annabiijo do'ani mo kadi. Diga ɓaawo ɗon kadi o do'aaki her puccu. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى. Ko waddani ngol ɗo haala to annabiijo yi mo moosoto ɗo, en ɗon nder haala moosaango be fertaago. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى عن هشام قال أخبرني أبي عن زينب بنت أم سلمة عن أم سلمة أن أم سليم قالت: يا رسول الله، إن الله لا يستحيي من الحق، هل على المرأة غسل إذا احتلمت؟ قال: نعم، إذا رأت الماء. فضحكت أم سلمة فقالت: أتحتلم المرأة؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: فبم شبه الولد؟ Ɗon bo Muhammad ibn al-Musanna wiyete Shaykhu Imam al-Bukhari rahimahullah her hadisewol ɗo. Tokkiti kadi haa o yaari sahaaboojo hadisewol, ɗum kore annabiijo. Ummu Salama, debbo annabiijo, radiyallahu anha. Ummul Muminina Ummu Salama o wi woodi daada Anasi, soometeeɗo Ummu Sulaymin. Daada Anasi wari haa annabiijo. Nde o wari haa annabiijo, o ƴaman, o wi: "Ya Nulaaɗo Allah, Allah kam wato semtata haala goonga, wato Jawmiraawo, wato hande ngam semteende hatta taw ƴamgo diina muɗum." Ɗum o yiɗi wiigo. No huunde man semtiri fuu. Kanjum o wi: "إن الله لا يستحيي من الحق." Jawmiraawo accata goonga, bi ma'ana ngam semteende haɗata ɓii Aadama ƴamgo diina muɗum no huunde man semtiri fuu. O yiɗi ƴamtugo on haala semtuga. Ummu Sulaym go sey o ƴami annabiijo, debbo to hoyɗiti fuu yiiwan na? هل على المرأة غسل إذا احتلمت؟ O ƴami wato to debbo hoyɗiti wato yiiwan na? Ngiiwam ɗo dow debbo koyɗitiiɗo na? Sey annabiijo wi mo na'am, ngam cemtuɗum ƴamgo wato banni kadi. Sey annabiijo wi mo na'am, to debbo hoyɗiti yiiwan to yi ndiyam her al'awra muɗum. To yi keccirla haa al'awra muɗum yiiwan. Yaake man, debbo annabiijo Ummu Salama ɗon ton. Sey jali, فضحكت أم سلمة, sey Ummu Salama jali ƴamɗe maako man. Sey nde ɓaawo jaleeɗe mum go wi'ata, "Kayya, أتحتلم المرأة, debbo bo hoyɗitan?" Fa qala nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, sey annabiijo wi'ata, "Fa bima shabahul walad?" To debbo hoyɗitata, toy on wato nandarla ɓingel be daada muuɗum? Wato holli en nandarla ɗo har ndiyamji dayanɓe man, baaba be daada, ko arti fu, ko ɓuri jaalaago fu, ɓingel hoosa nandu. Alhamdulillah. الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه من شر كله عاجله وآجله ما علمنا له. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة. قال أخبرنا عمرو أن أبا النضر حدثه عن سليمان بن يسار عن عائشة رضي الله عنها قالت: تبسمت ضاحكا حتى أرى منه اللحوات، إنما كان يتبسم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله: حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني ابن وهب قال أخبرنا عمرو أن أبا النضر حدثه عن سليمان بن يسار عن عائشة رضي الله عنها قالت: ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم مستجمعا قط ضاحكا حتى أرى منه لهواته، إنما كان يتبسم. Imaamul Bukhari rahimahullah waddi hadiisewol Shaykhu maako Yahya ibn Suleyman, haa baabu haala muusango e fertaare e jaleeɗe nder Kitaabul Adab. O tokkini dow mashayikh, shaykhu en maako, haa o yaari sahaaboojo hadiisewol Aisha radiyallahu anha, zawju nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. Aisha wi: mi meeɗaay yi'aay annabiijo jali hekkiti. O wi: mi yi'aay annabiijo mujtami'an qattu dahikan, wato fantinanɗo jaleeɗe. Istijma'u haa shay'u ɗum timmingo huunde fu. Mi meeɗaay yi'go annabiijo fantini jaleeɗe deɗey haa mi yi'a lahawatihi, nakaɓellooje maako. To goɗɗo ngaɗi jali ɗo, goɗɗo yi'an kusel gongel nder hunduko muuɗum. Kanjum wiyete lahawat. Innama kana yatabassamu, annabiijo ka laatake jaleeɗe muuɗum o moosoto on. Moosango. Wato jalgo hekkita ɗum naa ɗum huunde yettiniinde. Takko er dottiijo kam. To naa hakkiilo goɗɗo man ngo famaro masin, to a yi o ɗo jala hekkita ka fuu, walaa no wa'i. To ni hannde masalan goɗɗo timmuɗo ka pat moosango be jaleeɗe, goɗɗo nanan sawtu kam, amma kadi jala hekkita naa ɗum sifa dottiijo. Nden o waddi hadiisewol shaykhu maako Muhammad ibn Mahbub, qala haddathana Muhammad ibn Mahbub, qala haddathana Abu Awana an Qatada an Anasin, wa qala li Khalifatu haddathana Yazid ibn Zuray'in. قال حدثنا سعيد عن قتادة عن أنس رضي الله عنه أن رجلا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم يوم الجمعة وهو يخطب بالمدينة، فقال: قحط المطر فاستسق ربك، فنظر إلى السماء وما نرى من سحاب فاستسقى، فنشأ السحاب بعضه إلى بعض ثم مطروا حتى سالت مثاعب المدينة، فما زالت إلى الجمعة المقبلة ما تقلع. ثم قام ذلك الرجل أو غيره والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب، فقال: غرقنا فادع ربك يحبسها عنا. فضحك. ثم قال: اللهم حوالينا ولا علينا، مرتين أو ثلاثا. فجعل السحاب يتصدع عن المدينة يمينا وشمالا، يمطر ما حوالينا ولا يمطر فيها شيء. يريهم الله كرامة نبيه صلى الله عليه وسلم وإجابة دعوته. Ɗon bo hadiisewol Shaykhu Imam al-Bukhari Muhammad ibn Mahbub. O tokkini haa o yaari sahaaboojo hadiisewol Anas ibn Malik radiyallahu anhu. O lori o hoo'i ɗatal ɗiɗaɓal fahin dow ta'liq. Shaykhu maako bi'eteeɗo Khalifa. O tokkitini, wato hannde dow ta'liq o wi qala li. To o wi haa deftere nde qala li bo ɗum muttasil. Wato haa o yaari Anasi radiyallahu anhu, Anasi wi woodi goɗɗo feere wari her annabiijo sallallahu alayhi wa sallam hannde jumaare. Her Madina annabiijo ɗo khutba dow mimbar, sey goɗɗo man wari. Yo sey goɗɗo go o wolwi, o wi'ata wato iyeende wato hokkere waɗi. Qahtal matar, iyeende hokkiɗini, bi maana iyeele tayri. Hokkere waɗi. Toru Jawmiraawo yarna. O wi annabiijo tora Allah seniiɗo jarnita. Yo, O laari her asama. O wi waato, o laari her asama, waato, wa ma nara min sahabin. Naam. Min ngi'aay ruulde sam, asama fuu ɗon laaɓi. Naam. Sey annabiijo waɗi do'a, o tori Jawmiraawo yarna. Naam. Nder khutba maako go, o tori, o ɗon dow mimbar maako, o tori Allah seniiɗo, o hokka yimɓe ndiyam. Naam. Nde o tori go ni, sey duule putti. Naam. Fa nasha sahabu ba'duhu ila ba'din, duule ƴoŋti, mooɓotiri yoga faade yoga. Naam. Duule puɗɗi her asama ɗe mofti, sey waato min toɓanaama. Naam. Summa mutiru, hooti waato ɓe toɓanaama yimɓe Madina go. Naam. Hatta salat masaibul Madina, haa ilduɗi Madina fuu ili. Naam. Waato har waaluuji fuu ndiyam ili. Naam. Nden waato ɗum seeɗa, iyeende go ɗon tokkiti toɓani haa asaweere. Naam. Kanjum o wi, fama zalat ilal jum'atil muqbila, nde seeɗa nde ɗon toɓa haa jum'aare ɗiflitande waɗi. Naam. Ma tugli iyeende heltaay. Naam. Iyeele waato duule go heltaay ɗon toɓa. Naam. Nden waato jum'aare nde meeti go, goɗɗo go dari fahinta. Goɗɗo feere o wi'a, a'a, ko tana maako, goɗɗo dari wi'ata annabiijo ɗon khutba fahinta. Naam. Wan nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam yakhtub, sey goɗɗo wi'ata annabiijo, naam, gharikna, min yoolake. Waato ndiyam man ɗuuɗi masin. Naam. Min yoolake, toru Jawmiraawo faddita ɗam, waato heltina ɗam. Naam. Yahbisa anna, o heltina, o fadda ndiyam ɗam her amin. Naam. Waato asaweere nde iyeende ɗon toɓa ɗuuɗi jam. Naam. Nde o tori banni sey o woli banni sey annabiijo jali. Fa dahika, annabiijo jali. Ɗon munasaba hadiise o. Naam. Hollugo duufu ɓii Aadama. Naam. Waawataa munyugo mo'ere fuu. Naam. Yaake nde iyeende ta'ino ɓe mbaawataa, nde nde ngarti bo ɓe mbaawataa. Naam. Yo kanjum nden annabiijo sey tori fahinta. Naam. O wi, "Allahumma hawalaina wala alaina." O wi banni. Naam. Jawmiraawo tomnu nde bangeeji amin, taa tomnu dow amin. Naam. O wi ɗum nde ɗiɗi, ko bo nde tati her khutba maako. Naam. Har deydey yaake do'a go o wi banni. Naam. Sey duule waato gonnooɗe dow Madina go ɗe fuɗɗi yatasadda. Ja'ala sahabu, duule puɗɗi yatasadda, ɗe ɗon cankito. Ɗe ɗon cankito, ɗe ɗon hunca acca Madina. Naam. Bangeere nyaamre e narre fuu. Naam. Waato Madina, waato laaɓi tal, iyeende go helti. Naam. O wi, "Yumtaru ma hawalaina wala yumtaru fiha shay'un." Ɗon toɓa, waato bangeeje Madina fuu nde ɗon tomne, naam, toɓataa her Madina huunde. Naam. Allah seniiɗo yiini ɓe karama annabiijo muuɗum sallallahu alayhi wa sallam e jaabaaki do'a maako. Naam. Sa'a tan waato o wi'a Allah waɗa, o wi'a Allah waɗa. Naam. Babu qawlillahi ta'ala, "Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin." Naam. وما ينهى عن الكذب. نعم. حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير عن منصور عن أبي وائل عن عبد الله رضي الله عنه. نعم. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة. نعم. وإن الرجل ليصدق حتى يكون صديقا، وإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار، وإن الرجل ليكذب حتى يكتب عند الله كذابا. نعم. Imaamul Bukhari waɗi tarjama fan be aaya. Naam. Jawmiraawo wi'ata, "Ya onon muumini'en, kule Allah. Latte hawtaade gooŋɗuɓe." Naam. Waato ko mbi'oton fuu latta goonga, ko kuwoton latta goonga. Naam. Latton bana gooŋɗuɓe na, ko latton nder gooŋɗuɓe, ɗiɗi fuu eftina. Naam. Latton mislahum aw ma'ahum, naam, aw minhum. Latton waato minhum ɓuri. Naam. Waato Jawmiraawo wi onon muumini'en, kule Allah, latte on goonga'en be yimɓe gooŋɗuɓe, taa pewe. Naam. E ko haɗa anil kazibi, haala fewre. Naam. Nden Usman ibn Abi Shayba wiyete Sheikhu Imam al-Bukhari rahimahullah haa hadiisewol ngol o tokkini dow mashayikh. Naam. Haa o yaari Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, kanyum rafi ngol anin nabi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Annabiijo wi goongaaku ɗum haddan ɓii Aadama faade ɗowtango Allah. Naam. Ɗowtango Allah bo ɗum handan goɗɗo naatoygo aljanna. Naam. Albirru ɗo, waato kanjum wiyete hayru fuu. Hayru fuu boɗɗum mooɓi waato haa nder ɗowtango Allah. Naam. To goɗɗo latti o fewata ni, waato hande soynde fewre go, waato o latti o gooŋɗuɗo. Naam. To goongaaku maako ɗo ɗum handan mo her hayru, hayru ɓurɗum hayru bo ɗowtango Allah. Naam. Ɗowtango Allah bo kanjum wiyete sababu naatugo aljanna. Naam. Jawmiraawo yecci en, "Innal abrara lafi na'imin." Nden o wi goɗɗo, waato gorko, waato la yatasaddaq rajul ɗo, gorko e debbo fu, goɗɗo tan. Goɗɗo ɗo gooŋɗani, ɗo taskita gooŋɗugo haa o winde her Jawmiraawo o ɗuuɗa gooŋɗukiijo. Naam. To o windaama non bo Allah yerdake mo kadi. Naam. To a riwaya feere wa yataharra sidqa, huunde fu o taskito goonga on o wi'ata. Naam. To fewre bo, o wi fewre bo ɗo fooɗan goɗɗo faa fasikaaku. Naam. Faasikaaku ɗum bo kanjum woni sababu naatugo yiite. Wa innal kaziba, fewre, yahdi, handoto goɗɗo, ɗowan ɗum ilal fujuri, fa faasikaaku. Faasikaaku ɗum wiyete wato luutugo Allah. Wa innal fujura, faasikaaku ngu bo yahdi, ngu fooɗan ɓii Adama ilan naari, fa naatoygo yiite. Yo fewre go woni sababu maajum. O wi goɗɗo seedayɗo fewa ni, ɗo taskita fewgo ni haa windere Allah wayne fewowo. Ɗum bo woɗɗinte hinnaye Allah. O wi: qala haddathana Ibnu Salam, qala haddathana Ismail ibnu Ja'far an Abi Suhail Nafi ibni Malik ibni Abi Amir an abihi an Abi Hurayra anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qal: ayatul munafiqi thalath, idha haddatha kadhab, wa idha wa'ada akhlaf, wa idha u'tumina khan. Ibnu Salam wiyete Shaykhu Imam al-Bukhari rahimahullah her hadisewol ɗo. O tokkiti ɗo ɗotal wato sahaabu, shaykhu en maako. Haa o yaari sahaaboojo raf'uɗo hadisewol haa annabiijo, Abu Hurayra radiyallahu anhu. Nulaaɗo Allah wi alaama naafikiijo kam tati. Ɗum wiyete alaama ɓii Adama naafikiijo, bangiroowo diina, suuɗoowo keferaaku nder ɓernde muɗum. To ni o yewti, o fewa. To o iinani goɗɗo iina, o luuta. To o hoolaama bo, o jambo. Wato to ni on woni naafikiijo no andorte. Jikkuuji maako ɗi o wondi tum. To ni o yewtan ɓii Adama fu, sey o fewa fewre nder gewta maako nde o yewtata fu. To o iini, o waɗi iina bo, o luuta iina bo. Diga yaake o ɗo wolda be goɗɗo man, o anni o waɗata huunde maajum. Nonnon wato to o hoolɗinaama bo, goɗɗo hokki mo hoolaare bo, o jambo ɗum. O wiyete naafikiijo. Julɗo Allah daayoto ɗum, ta gikkuuji man latta sifa muɗum. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا جرير قال حدثنا أبو رجاء عن سمرة بن جندب رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: رأيت رجلين أتياني، قال: الذي رأيته يشق شدقه فكذاب يكذب بالكذبة تحمل عنه حتى تبلغ الآفاق فيصنع به إلى يوم القيامة. Imamul Bukhari waddi hadisewol, shaykhu maako bi'eteeɗo Musa ibnu Ismail. O tokkiti dow mashayikh, shaykhu en maako, haa o yaari sahaaboojo hadisewol bi'eteeɗo Samura ibnu Jundab radiyallahu anhu. Kanko o wi annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi, o yiinaama dow asama, wato yande o yaaray dow asama go. Yande annabiijo waɗe mi'raj, Isra'u be mi'raju ɗo, malaa'ika en ɗiɗo ngari her maako, kanjum o wi mi yii worɓe ɗiɗo waranimmi her fuɗɗam. Diga no o wurtori Makka haa o saali Baytal Maqdis, haa o eeŋgi o waɗi dow, haa Allah holli mo kayeefaaji kadi. Hadisewol man Bukhari tawi waddi deydey haaje baabuwol haa ɗo. O wi mi yii worɓe ɗiɗo ɗum malaa'ika en, o wiiri banni. Ɓe ngarani yam, ɓe mbi: "Allazi ra'aytahu", wato ande ɗum a yi, o yi wato yimɓe yangiteteeɓe feere. Nden ɓe ngecci mo, ɓe mbi mo: "A yi ɗo, wato Allah yiini mo goɗɗo feere, wato ɗo seeka gole muɗum be mekesje. Seeka gole muɗum lora, wato ɗum fuɗɗita fahin, yamɗita lora, o seeka fahin, ta haa o yottina noppi. Ra'aytahu, mo ngiiɗa ɗum, yushaqqu, ɗo seeke, shidquhu, gole muɗum ɗo, fa kadhabun, pewoowo on. Wato pewoowo on, wato ande to maayi ni o seedata be yangada banni haa darngal daro hidde o hiite. Fa kadhabun, ɗum pewoowo, yakdhibu, fewata, bil kazbati, fewre, tuhmal anhu, nde fille her maako. O fewa fewre, yimɓeji filla wayne wini tokka, wato wi kanko fuɗɗi nde. Haa nde hewtoya bangeje daayiɗe. Wato ni kanko bo to o maayi ɗo, yangada maako, gole maako ɗo seeke. Fa yusna'u bihi, o huwe banni o seedata ila yawmil qiyama, haa nyalomaare darngal daro o hiite dow pewe maako. Alhamdulillah. الرحمن الرحيم. باب الختم الصادق. حدثني إسحاق بن إبراهيم قال لأبي أسامة: أحدثكم الأعمش؟ سمعت سعيدا قال: سمعت حذيفة يقول: إن أصبح الناس دلا وسمتا وحيا برسول الله صلى الله عليه وسلم لابن أم عبد من حين يخرج من بيته إلى أن يرجع إليه، لا ندري ما يصنع في أهله إذا خلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله: باب الهدي الصالح. قال حدثني إسحاق بن إبراهيم قال قلت لأبي أسامة: أحدثكم الأعمش؟ سمعت شقيقا قال سمعت حذيفة يقول: إن أشبه الناس دلا وسمتا وهديا برسول الله صلى الله عليه وسلم لابن أم عبد من حين يخرج من بيته إلى أن يرجع إليه، لا ندري ما يصنع في أهله إذا خلا. Imaamul Bukhari rahimahullah o waɗi baabuwol haa ɗo tarjama الهدي الصالح, kanda mbooɗka. Nder Kitaabul Adabi en ngonino. Kanda mbooɗka ɗo, waato huunde fuu goɗɗo waɗa ɗum saka saka. متوسط بين طرفي الإفراط والتفريط. Huunde fuu goɗɗo ta sallitina, saka saka, ɗum wiyete kanda mbooɗka. To o fantini masin ngiddi, to o rammiɗi bo ngiddi. Ko ɗum saahu, ko ɗum suusal, ko ɗum ɗume fuu. Waato waɗirgo huunde fuu saka saka. Kanjum wiyete الهدي الصالح. Ɗatal ɓoosingal. Ɓeetaare walaa haa ton, rammiɗaaki walaa. Nden o waddi hadiisol Ishaqu ibnu Ibrahim, kanko Bukhari ɗum shaykhu maako. Ishaqu go wi'ata, mi wi'ata shaykhu am Abi Usama. Amasu yewti on wi o nani Shaqiqu ɗo yewta, Huzaifa bo wi nani o. O nani Huzaifa ɗo wi'a ɓurɗo nandugo yimɓe her waato hande dallan, ko wiyete dallan ɗo yaadu muɗum be haraka muɗum. وسمتا bo be jiya waato hande be ɗabi'a muɗum. الدل هو حسن الحركة في المشي. سمت bo حسن المنظر في أموره. O wi waato o nani Huzaifa ɗo wi'a ɓurɗo yimɓe nandugo waato her yaadu be hande masalan ɗabi'a muɗum, be alaama muɗum, be kanda muɗum, be Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kam, ɗum Abdullah ibn Mas'ud. Kanko on ɓe mbiyata Ibnu Ummi Abdin. Daga to o wurtake suudu maako haa o hoota fu non banno annabiijo waɗata, o waɗata her yaakeeji maako fu. Her yaadu maako, her bolle maako, her jaage maako, pat de'eere maako, pat no annabiijo waɗata, o waɗata. Yo kadi laarugo yimɓe ɓural ko waɗata, waɗa non booɗɗum. Nden o wi mi anndaa to o hooti nder saare ka ko o waɗata. Amma her yaasi kam, kanko ɓuri waato hande nandugo be annabiijo her yaadu muɗum, her ɗabi'a muɗum, her kanda muɗum fu. Daga to o wurtake suudu maako ni haa o hoota. La o wi mi anndaa ما يصنع ko o huwata في أهله her yimɓe maako إذا خلا to o ferwi her yimɓe kam. Kadi laarugo ko yimɓe ɓural waɗata, waɗa non on booɗɗum. Nandidingo hoore mum be yimɓe saalihi'en. قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن مخارق قال سمعت طارقا قال قال عبد الله: إن أحسن الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. Abul Walid, waato ɗum kunya, ɗum somore, waato Shaykhu Bukhari rahimahullah. O tokkiti dow mashayikh haa o yaari haa Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud o wi ɓurɗum wooɗugo ngewta kam fuu deftere Allah. Waato ngewta, waato hadis ngewta ka fuu walaa ko yotti Qur'anu. Yo ɓurɗum kanda bo, kanda annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Ɗabi'a muɗum, waato deydey yaakeeji mum fuu no wa'ata tokko no annabiijo wa'i, ɗum woni ko ɓuri. باب الصبر في الأذى. وقول الله تعالى: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد عن سفيان قال حدثني الأعمش عن سعيد بن جبير عن أبي عبد الرحمن السلمي عن أبي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس أحدا أو ليس شيء أصبر على أذى سمعه من الله، إنهم ليدعون له ولدا وإنه ليعافيهم ويرزقهم. On bo Bukhari waɗi haala munyal. Faddugo nafsu waato hande dow waatitaago torra. Ko o nani konngol mettungol, o lorata o wi'a o wiitan ngol. Ko kuugal kallungal goɗɗo huuwi mo, o wi'ata o waatoto. O fadda nafsu maako dow maajum. Waato munyal ɗum kaaɗɗum, amma ɗum booɗɗum her duniya e diina fu. Kanjum ɓurata mbarjaari fu ngam ɗum naawɗum. Kanjum o wi'a haa ɗo baabuwol munyal في الأذى her torra. To goɗɗo torri mo be konngol ma o waatitata, to torri mo be kuugal fu bo o waatitata, o munya. Yo ka ɗum ɗo waato ɗum caɗɗum masin. Ko hadiisewol wi: "الصبر نصف الإيمان." Nden o atfiti waato konngol Jawmiraawo dow waato hande tarjama man ɗo, o wi: "إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب." Jawmiraawo wi muuyɓe kam hebbinante baraja muuɗum nyande darngal ko luuti korsiteeki. Waato ko luuti hiisugo no ɗum fotata. Mbarjaari maɓɓe ɗuuɗi ɓuri huunde fuu. Ngam ɗum huunde waato naawnde masin, muuygo waato hannde ban muuɗum walaa, kanjum waɗi e ɓurdata mbarjaari nder laahira. Nden Bukhari waddi hadiisewol shaykhu mum bi'eteeɗo Musaddadu, ɗum laqab. O tokkiti waato dow shaykhu en maako kadi, haa o yaari sahaaboojo hadiisewol Abdullah ibn Qaysin, soometeeɗo Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu. Kanko rafi hadiisewol haa Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Annabiijo wi walaa gooto fuu, malla boo wi walaa huunde fuu ko ɓurata muuygo dow torra nani, waato torra mo o nanata lininta Jawmiraawo. Jawmiraawo woni o muuyɗo, o sabuur. Nden o yecci kadi, o wi heeferɓe waato ɓe ɗo ƴaƴana Allah walad, ɓe ɗo ƴaƴana Allah ɓiɗɗo. Be man fuu Allah hiitaaki ɓe, acci ɓe nonnon. Ɗo munyani ɓe, ɗo yamɗini ɓe, ɗo riska ɓe. Kanko yamɗini ɓe, hokki ɓe njamu, kanko hokkata ɓe waato hannde risku maɓɓe, ko nyaamata, ko ɓe njarata. Kanjum Annabiijo wi: "Laysa ahadan aw laysa shay'un asbara ala azan sami'ahu min Allah. Innahum la yadda'una lahu waladan wa innahu la yu'afihim wa yarzuquhum." Walaa gooto fuu ɓurata muuygo dow torra mo o nanata diinta Jawmiraawo. Malla boo walaa huunde ɓurnde muuygo diinta Allah. Ngam yimɓe heeferɓe ɓe ɗo ƴaƴana Allah nakasuye. Ɓe ƴaƴana Allah ɓiɗɗo. Nden boo Jawmiraawo ka o gooto, la sharika lahu. Kawtiɗɗo walanaa mo. Jawmiraawo o yamɗina ɓe, ɓen ƴaƴanooɓe mo ɗum ko fota ɗo, o yamɗina ɓe, o hokka ɓe njamu, o hokka ɓe risku ko ɓe nyaama e ko ɓe njara fuu. حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال سمعت شقيقا يقول: قال عبد الله: قسم النبي صلى الله عليه وسلم قسمة كبعض ما كان يقسم. فقال رجل من الأنصار: والله إنها لقسمة ما أريد بها وجه الله. قلت: أما لأقولن للنبي صلى الله عليه وسلم. فأتيته وهو في أصحابه فساررته، فشق ذلك على النبي صلى الله عليه وسلم وتغير وجهه وغضب حتى وددت أني لم أكن أخبرته. ثم قال: قد أوذي موسى بأكثر من ذلك فصبر. Ɗon ɗo Umaru ibnu Hafsin, ɗum Shaykhu Bukhari rahimahullah. O tokkiti dow mashayikh, shaykhu shaykhu en maako, haa o yaari haa Abdullahi ibnu Mas'ud, kanyum sahaaboojo hadiisewol man. O wi nyande feere Annabiijo ɗo fecca jawdi. O fecci jawdi bana no o fecciranno foroy, o ɗo senda. O sendi, waato qasama Annabi sallallahu alaihi wasallam qisma, o sendi sendiigu nyande feere, ɗum jawdi kadi ndaalaagu. Haa konu Hunayn. Haɓre Hunayn nde ngaɗi, waato nde nyande man Annabiijo hokki yimɓeeji jawle ɗuuɗɗe masin. Akra ibnu Habis geelooɗi 100 o hokki ɗum. Uyaynatu ibnu Hisnin 100 o hokki ɗum. Tedduɓe Arab en ɓe o wownata waato nder diina fuu o hokki ɗum dokke kulniiɗe masin, ɗuuɗɗe masin. Yo, sey goɗɗo feere bo ɗon ɗon pitinaaɗo, waato mo duniya fitini ɗum ɗon ɗon kala wakkati fuu be yimɓe maajum. Sey non non nde Annabiijo ɗo hokka yimɓe go, sey o wi: "Kay, dokkal ngal ka naa ngam Allah." O wi banni, o wi waato: "Wallahi innaha la qismatun ma urida biha wajhullah." O hunori innde Allah, o wi dokkal ngal fecciigu ngu kam, naa ɗum nufaaka Allah. Ɗum nufaaka wajhullah. Annabiijo o wi'ani non. Kadi ɗo goɗɗo taskito ngam goɗɗo wi ɗum kalimawol no mawniri fuu, annda ɓurɗo mawnugo ma e mbi ɗum non. Sey non non Abdullahi ibn Mas'ud o wi ngorka ka walaa no o suuɗira Annabiijo. Waato nde o nani banni go o yeccoyan Annabiijo. Ɗum nasiha naa dow nyoore naa baadi. O wi mi wi har nafsu am kadi min bo wallahi mi yeccan Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam ko on man wi. E ko waɗi ɓe yeccata ɗum moy bo ɗum suurugo juulɗo. Ngeddu Allah o waɗi manngu masin. To amma kadi be man fuu waato ɓe ɗo suuri innde maako naa ɓe anndaa mo. Kanjum o wi wallahi mi yeccan ɗum Annabiijo, o yehi o wi Annabiijo, fa ataytuhu wa huwa fi ashabihi. Mi wari her Annabiijo nder sahaabo en, mi sofndi ɗum. Mi sirri ɗum, ndaa ko wayne wi yaake a senda jawdi ɗum. Fa sarartuhu, mi sirri mo, ndaa ko wayne wi. Ɗum metti Annabiijo no fanti. Fa shaqqa dhalika ala nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam wa taghayyara wajhu. Ɗum saɗani Annabiijo, ɗum naawi ɗum masin. Bi'ol man ngol mawni masin. Haa yeeso Annabiijo wayli. O ngadi bo o ɓerni masin. Yo Annabiijo bo ngam goɗɗo waɗi ɗum huunde waatitata. Ɗum haati haa ɓernugo non non. O wi waato nde o yi Annabiijo tikki ɓerni masin, kanko geccuɗo Annabiijo go haa o wasniti. Ngam o suni Annabiijo. O wi haa mi yeli ko to mi yeccayno mo. Hatta wadidtu anni lam akun akhbartu. Haa mi yeli kon to mi yeccayno mo habaru man. Ɗum nasiha ko o waɗi kam. Amma o wasniti. Ɓaawo tikkere go sey Annabiijo nder tikkere go sey o wi'ata, ehe, Annabi Muusa bo torranoma be ko ɓuri banni. Fa sabara, muyi, kanjum waɗi Annabiijo wo muya. Kanjum annabiijo, qad uziya Musa bi aksara min zalika fa sabar. Annabi Musa haqiqa torraama bi aksara, be ko ɓurata, min zalika, ɗum ɗo, fa sabara, o munyi. Kadi kanjum annabiijo bo munyani on man. Ka to huunde waɗi goɗɗo naawnde bo, munyugo ɗo ɗum yaakaago annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah. باب من لم ير إسفار من قال جالسا متأولا أو قال حدثنا محمد بن عبادة قال أخبرنا يزيد قال أخبرنا سليم قال حدثنا عمرو بن دينار قال حدثنا جابر بن عبد الله أن معاذ بن جبل رضي الله عنه كان يصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم ثم يأتي قومه فيصلي بهم الصلاة فقرأ بهم البقرة. قال: فتجوز رجل فصلى صلاة خفيفة، فبلغ ذلك معاذا فقال: إنه منافق. فبلغ ذلك الرجل فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إنا قوم نعمل بأيدينا ونسقي بنواضحنا، وإن معاذا صلى بنا البارحة فقرأ البقرة فتجوزت فزعم أني منافق. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا معاذ، أفتان أنت؟ ثلاثا. اقرأ والشمس وضحاها وسبح اسم ربك الأعلى ونحوهما. Imaamul Bukhari rahimahullah waɗi baabuwol haa ɗo, waato nder ulama'u en wiiɓe, waato to goɗɗo wi goɗɗo keefeero dow ta'wili ko dow majjere, hujja muuɗum on ko warata ɗo. Ta'wili man ɗo, waato mo o wi keefeero ɗo, o anndaa yaake muuɗum, ko o tamma ɗum keefeero no. To, malla bo keeferaaku ngu o nufata ɗo, naa keeferaaku ngu wurtinan ngu Islaama. O yiɗi wiigo bana o keefeero, masala. O tawtili ni. To jaahiliijo bo, malla bo o anndaa, waato hannde ko wi'ete keeferaaku. O majjuɗo, o anndaa. To hujjaaji maɓɓe on ɗo. Kanjum o wi man lam yara on nder moodiɓɓe on mo yi'aay ikfara hufringo man qala biiɗo zalika konngol ngol a ton maaɗa o wi juulɗo muta'awwilan o tawtilɗo, aw jahilan ko o majjuɗo. O majjuɗo o anndaa, o wi goɗɗo keefeero. Malla bo har ko o wiiri on man keefeero ɗo, o waɗi tawili, waato wan on man ba keefeero on o nufi. Yo dalila maɓɓe ɗo, o waddi konngol Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab wiino sahaaboojo bi'eteeɗo Hatib ibn Abi Balta'a yeeso annabiijo, Umaru wi mo o naafikiijo. Haa riwaya feere munafiki, haa feere bo nafaqa, o wi o naafikiijo. Ɗum woodi qissa. Annabiijo yiɗi honoygo Makka, omta Makka. Yo konu bo sey sirri waarete. Nden nden annabiijo waato hannde yecci sahaabo'en muuɗum, waato o sirri ɓe, o tammi waɗugo konu balɗe ɗe, o dillan Makka, o yaha o omta Makka. Omtugo Makka man ɗo ɗum haɓgo be Qurayshinko'en heeferɓe Makka. Ɗum sirri yeccataake. Sey sahaaboojo bi'eteeɗo Hatib ibn Abi Balta'a kay'en bo mare muuɗum ɗo haa Makka. O anndi to konu waɗi bo kuuje fuu dakti. O numi ɓadima to konu ngu waɗi kanko ka ko o mari pat halki. Sey o windi patakiwol be sirri. O hokki debbo feere ɗo yaha Makka, o wi yaarana wayne en, waato yaarana yimɓe, waato o yecca annabiijo ɗo tammi waddugo konu ɓadiiɗum. Yo ɗo hollata en ɓii Adama da'if. Sirri annabiijo on o wi o yeccan. Nde o hokki debbo go dilli ɗo yaha jahangal muuɗum, o neli ɗum be patakiwol. Malaa'ikaajo jippi dow annabiijo wi'ata mo, ndaa debbo bayɗo kazaajo, o ɗo dilla Makka, o ɗo jogi ɗereewol ko huncata sirri mooɗon. Neli hoosutungol. To kadi annabiijo boldanɗo be malaa'ika'en na suuɗataako. Sey non non annabiijo ƴewni Aliyu be Migdadu, sahaabo'en ɗiɗo, o wi hoo'e pucci. Njokkite waato debbo ɗon haa nokkuure kazaare laawol Makka. On njokkita mo, on hoo'ana mi ɗereewol, on ngadda. Taa mbaɗe mo ko ɗume, ɗereewol tan on ngadda. O ɗo jogi ɗereewol ton. Ɓe camni pucci haa ɓe njokkiti on go haa nokkuure wi'ete Rawdatu Khakh. Nde ɓe tawi mo, ɓe mbi o wadda ɗereewol, o wi o jogaay. Ɓe mbi mo kay, annabiijo on yecci ɓe ɗereewol ɗo haa maako. To ni o yiɗi jam, o wadda ɗereewol. Sinaa non ɓe cuuritan mo. O wi o wadda. O tawi huunde man goonga. Sey nde o tawi ɗum tiiti goonga, ɓe koosan ɗereewol go, o wurtini ngol haa gaasaaji maako. Ɗum debbo marɗo gaasa, gaasa maako waato ɗo juuti haa yotti haa taadorgol maako. O waati waato ɗereewol go gaasa hoore kadi haa nder gaasa maako, o hawti be taadorgol keesi maako, o taadidi. O hoo'i ɗereewol go, o hokkiti ɓe. Ɓe camni, ɓe ngarti, ɓe kokki annabiijo ɗerewol, maɓɓiti ngol, ɓe njangi ngol. Goɗɗo mo windino ngol ɗo haa faada annabiijo. Ko o wi ɗo, o wi kanko on Hatib ibn Abi Balta, o windi ɗerewol, o yecci heeferɓe Makka, annabiijo waran hona ɓe balɗe ɗe ɓe taskito. Haala makka masin. Umar ibn al-Khattab wi'ata annabiijo, duŋana min mbara mo, o naafikiijo. Umaru wi, duŋana min mbara mo, o naafikiijo. To haala naafaka ɗo o waddi, o waɗi naafikaaku. Sey annabiijo wi, muyu, taa mbar mo. A annda, ɓadiima waato yimɓe Badar ɓe, Allah seniiɗo yaafake ɓe. Kanko bo binduɗo ɗerewol ɗo nder sahaabu'en ɓurduɓe dey yahɓe konu Badar. Annabiijo ƴami mo, ko mbaaruɗa huunde nde aan? O wi annabiijo o hufraay, o waɗaay naafikaaku. Waato o juulɗo. بسم الله الرحمن الرحيم. حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني ابن وهب قال أخبرنا عمرو أن أبا النضر حدثه عن سليمان بن يسار عن عائشة رضي الله عنها قالت: ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم مبتسما قط ضاحكا حتى أرى منه اللحوات، إنما كان يتبسم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. نعم. قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله: نعم. حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني ابن وهب قال أخبرنا عمرو أن أبا النضر حدثه. نعم. عن سليمان بن يسار عن عائشة رضي الله عنها قالت: نعم. ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم مستجمعا قط ضاحكا حتى أرى منه لهواته، إنما كان يتبسم. نعم. Imaamul Bukhari rahimahullah. Na'am. Waddi hadiisewol Sheikhu maako Yahya ibn Sulaiman. Na'am. Albaabu haala muusaango e feertaare e jaleeɗe. Na'am. Nder Kitaabul Adab. Na'am. Tokkini dow mashayikh, sheikhu'en maako. Na'am. Haa o yaari sahaaboojo hadiisewol Aisha radiyallahu anha, zawju Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Na'am. Aisha wi meeɗaay yi'aay annabiijo jali hekkiti. Na'am. O wi mi yi'aay annabiijo mujtami'an qattu dahikan, waato fantinanɗo jaleeɗe. Na'am. Istijma'uha shay'u ɗum timmingo huunde. Na'am. Meeɗaay yi'go annabiijo fantini jaleeɗe deɗey haa mi yi'a lahawatihi ɗaka ɓellooje maako. Na'am. To goɗɗo ngaɗi jali ɗo, yi'an kusel gonngel nder hunduko mum. Na'am. Kanjum wiyetee lahawat. Na'am. Innama kana yatabassamu, annabiijo kam laatake jaleeɗe muuɗum o moosoto on. Na'am. Moosaango. Na'am. Waato jalgo hekkita ɗum naa ɗum huunde yettiniinde. Na'am. Sakko her dottiijo kam. Na'am. To naa hakkiilo goɗɗo man ngo famaro masin. Na'am. To a yi o ɗo jala hekkita ka fuu walaa no o wa'i. Na'am. Ko ni hannde masalan goɗɗo timmuɗo ka pat moosaango be jaleeɗe, goɗɗo nanan sawtu kam, amma kadi jala hekkita naa ɗum sifa dottiijo. Na'am. Nden o waddi hadiisewol shaykhu maako Muhammad ibn Mahbub, qala haddathana Muhammad ibn Mahbub, qala haddathana Abu Awana an Qatada an Anas. Na'am. Wa qala li Khalifatu haddathana Yazid ibn Zuray'in. Na'am. قال حدثنا سعيد عن قتادة عن أنس رضي الله عنه أن رجلا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم. نعم. يوم الجمعة وهو يخطب بالمدينة. نعم. فقال: قحط المطر فاستسق ربك. فنظر إلى السماء وما نرى من سحاب فاستسقى. نعم. فنشأ السحاب بعضه إلى بعض ثم مطروا حتى سالت مساعب المدينة. فما زالت إلى الجمعة المقبلة ما تقلع. نعم. ثم قام ذلك الرجل أو غيره والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب. نعم. فقال: غرقنا فادع ربك يحبسها عنا. نعم. فضحك. نعم. ثم قال: اللهم حوالينا ولا علينا، مرتين أو ثلاثا. نعم. فجعل السحاب يتصدع عن المدينة يمينا وشمالا. نعم. يمطر ما حوالينا ولا يمطر فيها شيء. نعم. يريهم الله كرامة نبيه صلى الله عليه وسلم وإجابة دعوته. نعم. Ɗon bo hadiisewol Shaykhu Imam al-Bukhari Muhammad ibn Mahbub. Na'am. O tokkini haa o yaari sahaaboojo hadiisewol Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Na'am. O lori o hoo'i ɗatal ɗiɗaɓal fahin dow ta'liq. Na'am. Shaykhu maako bi'eteeɗo Khalifa. O tokkitini, waato hannde dow ta'liq o wi qala li. Na'am. O wi haa deftere nde qala li bo ɗum muttasil. Na'am. Waato haa o yaari Anasi radiyallahu anhu, Anasi wi woodi goɗɗo feere wari her Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam nyande jumaare. Naam. Her Madina, Annabiijo ɗo khutba dow mimbar. Naam. Sey goɗɗo man wari. Naam. Yo sey goɗɗo go o wolwi, o wi'ata waato iyeende waato hokkere waɗi. Naam. Qahtal matar, iyeende hokkiɗini, wi'ana iyeele tayri. Naam. Hokkere waɗi. Naam. Toru Jawmiraawo yarna. O wi Annabiijo tora Allah seniiɗo jarnita. Naam. Yo, o laari her asama. O wi waato, o laari her asama, waato, wa ma nara min sahabin. Naam. Min ngi'aay ruulde sam, asama fuu ɗo laaɓi. Naam. Sey Annabiijo waɗi do'a, o tori Jawmiraawo yarna. Naam. Nder khutba maako go, o tori, o ɗo dow mimbar maako, o tori Allah seniiɗo, o hokka yimɓe ndiyam. Naam. Nde o tori go ni, sey duule putti. Naam. Fa nasa sahabu ba'duhu ila ba'din, duule ƴoŋti, mooɓotiri yoga faade yoga. Naam. Duule puɗɗi her asama ɗe mofti, sey waato min toɓanaama. Naam. Summa mutiru, hooti waato ɓe toɓanaama yimɓe Madina go. Naam. Hatta salat masa'ibul Madina, haa ilduɗi Madina fuu ili. Naam. Waato har waaluuji fuu ndiyam ili. Naam. Nden waato ɗum seeɗa iyeende go ɗo tokkiti toɓani haa asaweere. Naam. Kanjum o wi, "Fama zalat ila al-jum'ati al-muqbila", nde seeɗa nde ɗo toɓa haa jum'aare ɗiflitande waɗi. Naam. Ma tukli iyeende heltaay. Naam. Iyeele waato duule go heltaay ɗo toɓa. Naam. Nden waato jum'aare nde meeti go goɗɗo go dari fahinta. Goɗɗo feere o wi'a ko tana maako, goɗɗo dari wi'ata Annabiijo ɗo khutba fahinta. Naam. Wan nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam yakhtub, sey goɗɗo wi'ata Annabiijo. Naam. Gharikna, min yoolake. Waato ndiyam man ɗuuɗi masin. Naam. Min yoolake. Toru Jawmiraawo faddita ɗam, waato heltina ɗam. Naam. Yahbisa anna, o heltina, o fadda ndiyam ɗam her amin. Naam. Waato asaweere nde iyeende ɗo toɓa ɗuuɗi jam. Naam. Nde o tori banni sey o woli banni sey Annabiijo jali. Fa dahika, Annabiijo jali. Ɗon munasaba hadiise o. Naam. Hollugo duufu ɓii Aadama. Naam. Waawataa munyugo moƴƴere fuu. Naam. Yaake nde iyeende taƴno ɓe mbaawataa, nde nde ngarti bo ɓe mbaawataa. Naam. Yo kanjum nden Annabiijo sey tori fahinta. Naam. O wi, "Allahumma hawalayna wala alayna." O wi banni. Naam. Jawmiraawo tomnu nde bangeeji amin, taa tomnu dow amin. Naam. O wi ɗum nde ɗiɗi, ko bo nde tati her khutba maako. Naam. Har de yaake do'a go o wi banni. Naam. Sey duule waato gonnooɗe dow Madina go ɗe fuɗɗi yatasadda. Ja'ala sahabu, duule fuɗɗi yatasadda, ɗe ɗo cankito. Ɗe ɗo cankito, ɗe ɗo hunca acca Madina. Naam. Bangeere nyaamre e narre fuu. Naam. Waato Madina, waato laaɓi tan, iyeende go helti. Naam. O wi, "Yumtaru ma hawalayna wala yumtaru fiha shay'un." Ɗo toɓa, waato bangeeje Madina fuu nde ɗo tomne, naam, toɓataa her Madina huunde. Naam. Allah seniiɗo yiini ɓe karaama Annabiijo muuɗum sallallahu alayhi wa sallam, ɓe jaabaaki do'a maako. Naam. Sa'a tan waato o wi'a Allah waɗa, o wi'a Allah waɗa. Naam. Babu qawlillahi ta'ala, "Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin." Naam. Wa ma yunha anil kadhib. Naam. حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير عن منصور عن أبي وائل عن عبد الله رضي الله عنه. نعم. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة. نعم. وإن الرجل ليصدق حتى يكون صديقا، وإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار، وإن الرجل ليكذب حتى يكتب عند الله كذابا. نعم. Imaamul Bukhari waɗi tarjama fan be aaya. Naam. Jawmiraawo wi'ata, "Ya onon muumini'en, kulee Allah. Latte hawtaade gooŋɗuɓe." Naam. Waato ko mbi'oton fuu latta goonga, ko kuuwoton latta goonga. Naam. Latton bana gooŋɗuɓe na, ko latton nder gooŋɗuɓe, ɗiɗi fuu yoftina. Naam. Latton mislahum aw ma'ahum. Naam. Aw minhum. Latton waato minhum ɓuri. Naam. Waato Jawmiraawo wi onon muumini'en, kulee Allah, latte on goonga'en be yimɓe gooŋɗuɓe, taa pewe. Naam. E ko haɗa anil kadibi, haala fewre. Naam. Nden Usman ibn Abi Shayba wiyete Cheikhu Imam al-Bukhari rahimahullah haa hadiisewol ngol o tokkini dow mashayikh. Naam. Haa o yaari Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, kañum rafi ngol anin nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Annabiijo wi goongaaku ɗum haddan ɓii Aadama faade ɗowtango Allah. Naam. Ɗowtango Allah bo ɗum handan goɗɗo naatoygo aljanna. Naam. Albirru ɗo waato kanjum wiyete hayru fuu, hayru fuu ko goɗɗo mooɓi waato haa nder ɗowtango Allah. Naam. To goɗɗo latti o fewata ni waato haa nder soynde fewre goo waato o latti o goonguɗo. Naam. To goongaaku maako ɗo ɗum handan mo e hayru, hayru ɓurɗum hayru bo ɗowtango Allah. Naam. Ɗowtango Allah bo kanjum wiyete sababu naatugo aljanna. Naam. Jawmiraawo yecci en, "Innal abrara lafi na'imin." Nden o wi goɗɗo, waato gorko, waato la yatasaddaq rajul ɗo, gorko e debbo, goɗɗo tan. Goɗɗo ɗo goonɗani ɗo taskita goonɗugo haa o winde her Jawmiraawo o ɗuuɗa goonɗuki. Naam. To o windaama non bo Allah yerdake mo kadi. Naam. To haa riwaya feere wa yataharra sidqa. Huunde fuu o taaski to goonga on o wi'ata. Naam. To fewre bo, o wi fewre bo ɗo fooɗan goɗɗo faa faasikaaku. Naam. Faasikaaku ɗum bo kanjum woni sababu naatugo yiite. Naam. Wa innal kadhiba, fewre, yahdi, handoto goɗɗo, ɗowan ɗum ilal fujuri, faa faasikaaku. Naam. Faasikaaku ɗum wiyete wato luutugo Allah. Naam. Wa innal fujura, faasikaaku ngu bo yahdi, ngu fooɗan ɓii Aadama ilan naari, faa naatoygo yiite. Naam. Yo fewre go woni sababu maajum. Naam. O wi goɗɗo seedayɗo fewa ni, ɗo taaskita fewgo ni haa winndere Allah wayno fewoowo. Naam. Ɗum bo woɗɗinte hinnaye Allah. Naam. O wi: قال حدثنا ابن سلام قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن أبي سهيل نافع بن مالك بن أبي عامر عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: نعم. آية المنافق ثلاث: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. نعم. Ibnu Salam wiyete Shaykhu Imam al-Bukhari rahimahullah her hadiisewol ɗo. Naam. O tokkiti ɗo ɗotal wato sahaabo, shaykhu en maako. Naam. Haa o yaari sahaaboojo rafuɗo hadiisewol haa annabiijo Abu Hurayra radiyallahu anhu. Naam. Nulaaɗo Allah wi alaama naafikiijo kam tati. Naam. Ɗum wiyete alaama ɓii Aadama naafikiijo bangiroowo diina suuɗoowo keeferaaku nder ɓernde mum. Naam. To ni o yewti, o fewa. To o iinani goɗɗo iina, o luuta. To o hoolaama bo, o jambo. Naam. Wato to ni on woni naafikiijo no anndorte. Naam. Jikkuuji maako ɗi o wondi tum. Naam. To ni o yewtan ɓii Aadama fu, sey o fewa fewre nder jewta maako nde o yewtata fu. Naam. To o iini, o waɗi iina bo, o luuta iina bo. Diga yaake o ɗo wolda be goɗɗo man, o wanni o waɗata huunde maajum. Naam. Non non wato to o hoolɗinaama bo, goɗɗo hokki mo hoolaare bo, o jambo ɗum. Naam. O wiyete naafikiijo, julɗo Allah daayoto ɗum, ta gikkuuji man latta sifa mum. نعم. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا جرير قال حدثنا أبو رجاء عن سمرة بن جندب، نعم، رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: نعم. رأيت رجلين أتياني، قال الذي رأيته يشق شقه فكذاب يكذب بالكذبة تحمل عنه حتى تبلغ الآفاق فيصنع به إلى يوم القيامة. نعم. Imaamul Bukhari waddi hadiisewol shaykhu maako bi'eteeɗo Muusa ibnu Ismail. Naam. O tokkiti dow mashayikh, shaykhu en maako. Naam. Haa o yaari sahaaboojo hadiisewol bi'eteeɗo Samura ibnu Jundab radiyallahu anhu. Naam. Kanko o wi Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi, naam, o yo yiinaama dow asama, wato yande o yaaray dow asama go. Naam. Yande Annabiijo waɗe mi'raj, Isra'u be mi'raj ɗo, naam, malaa'ika en ɗiɗo ngari her maako, kanjum o wi mi yi'i worɓe ɗiɗo waranimmi her fuɗɗam. Naam. Diga no o wurtori Makka haa o saali Baytal Maqdis, haa o eeŋgi o waɗi dow. Haa Allah holli mo kayeefaaji kadi. Naam. Hadiise o noon Bukhari tawi waddi deydey haaje baabuwol haa ɗo. Naam. O wi mi yi'i worɓe ɗiɗo ɗum malaa'ika en, o wiiri banni. Naam. Ɓe ngarani yam ɓe mbi allazi ra'aytahu, wato hande ɗum a yi, o yi wato yimɓe yangiteteeɓe woɓɓe feere. Naam. Nden ɓe ngecci mo ɓe mbi mo a yi ɗo, wato Allah yiini mo goɗɗo feere, wato ɗo seeka gole muɗum. Naam. Be mekesje. Naam. Seeka gole muɗum lora, wato ɗum fuɗɗita fahin, yamɗita lora, o seeka fahin, ta haa o yottina noppi. Naam. Ra'aytahu, mo ngiiɗa ɗum, yushaqqu, ɗo seeke, shiqquhu, gole muɗum ɗo. Naam. Fa kazzabun, pewoowo on. Naam. Wato pewoowo on, wato hande to maayi ni o seedata be yangada banni haa darngal daro hidde o hiite. Naam. Fa kazzabun, ɗum pewoowo, yakzibu, fewata, bil kazbati, fewre, tuhmal anhu, nde fille her maako. Naam. O fewa fewre, yimɓeeji filla wayne wini tokka, wato wi kanko fuɗɗi nde. Naam. Haa nde hewtoya bangeeje daayiiɗe. Naam. Wato ni kanko bo to o maayi ɗo, yangada maako, gole maako ɗo seeke. Naam. Fa yusna'u bihi, o huwe banni, o seedata ila yawmil qiyama, haa yalamaare darngal daro, o hiite dow pewe maako. Naam. Alhamdulillah. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب الختم الصالح. حدثني إسحاق بن إبراهيم قال قلت لأبي أسامة: أحدثكم أسامة؟ سمعت سعيد قال: سمعت حذيفة يقول: إن أصفح الناس دلا وسمتا وحياء برسول الله صلى الله عليه وسلم لابن أم عبد، من حين يخرج من بيته إلى أن يرجع إليه، لا ندري ما يصنع في أهله إذا خلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. نعم. قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله: نعم. باب الهدي الصالح. نعم. قال: حدثني إسحاق بن إبراهيم قال: قلت لأبي أسامة: أحدثكم الأعمش؟ سمعت شقيقا قال: سمعت حذيفة يقول: إن أصبح الناس دلا وسمتا وهديا برسول الله صلى الله عليه وسلم لابن أم عبد، من حين يخرج من بيته إلى أن يرجع إليه، لا ندري ما يصنع في أهله إذا خلا. نعم. نعم. Imamul Bukhari rahimahullah. نعم. O waɗi baabuwol haa ɗo tarjama الهدي الصالح. نعم. Kanda mbooɗka. نعم. Nder kitabul adabi en ngonino. نعم. Kanda mbooɗka ɗo, waato huunde fuu goɗɗo waɗa ɗum caka caka. نعم. متوسط بين طرفي الإفراط والتفريط. نعم. Huunde fuu goɗɗo ta sallitina, caka caka, ɗum wiyete kanda mbooɗka. نعم. To o fantini masin ngiddi, to o rammiɗi bo ngiddi. نعم. Ko ɗum saahu, ko ɗum suusal, ko ɗum ɗume fuu. نعم. Waato waɗirgo huunde fuu caka caka. نعم. Kanjum wiyete الهدي الصالح. نعم. Ɗatal ɓoosingal. نعم. Ɓeetaare walaa haa ton, rammiɗaaki walaa. نعم. Nden o waddi hadiisewol Ishaq ibn Ibrahim, kanko Bukhari ɗum shaykhu maako. نعم. Ishaqu go wiyata, mi wiyata shaykhu am Abi Usama. نعم. Amasu yewti on wi o nani Shaqiqu ɗo yewta, Huzaifa bo wi nani yo. نعم. O nani Huzaifa ɗo wi'a ɓurɗo nandugo yimɓe. نعم. Her waato hande dallan, ko wiyete dallan ɗo yaadu muuɗum, be haraka muuɗum. نعم. وسمتا bo be jiha waato hande be ɗabi'a muuɗum. نعم. الدل هو حسن الحركة في المشي. نعم. سمت bo حسن المنظر في أموره. نعم. O wi waato, o nani Huzaifa ɗo wi'a ɓurɗo yimɓe nandugo waato her yaadu. نعم. Be hande masalan ɗabi'a muuɗum, be alaama muuɗum, be kanda muuɗum, be Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kam, نعم. ɗum Abdullah ibn Mas'ud. نعم. Kanko on ɓe mbiyata Ibnu Ummi Abdin. نعم. Daga to o wurtake suudu maako haa o hoota fu non banno annabiijo waɗata, o waɗata yaakeeji maako fu. نعم. Her yaadu maako, her bolle maako, her jaage maako, pat de'eere maako, pat no annabiijo waɗata, o waɗata. نعم. To kadi laarugo yimɓe ɓural ko waɗata, waɗa non booɗɗum. نعم. Nden o wi mi anndaa to o hooti nder saare ka ko o waɗata. نعم. Amma her yaasi kam, kanko ɓuri waato hande nandugo be annabiijo her yaadu muuɗum, her ɗabi'a muuɗum, her kanda muuɗum fu. نعم. Daga to o wurtake suudu maako ni haa o hoota. Law o wi mi anndaa ما يصنع ko o huwata في أهله her yimɓe maako إذا خلا to o ferwi her yimɓe kam. نعم. Kadi laarugo ko yimɓe ɓural waɗata, waɗa non on booɗɗum. نعم. Nandidingo hoore mum be yimɓe saalihi'en. نعم. قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن مخارق قال سمعت طارقا قال: قال عبد الله: إن أحسن الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. نعم. Abul Walid, waato ɗum kunya, ɗum ton wara waato Shaykhu Bukhari rahimahullah. نعم. O tokkiti dow mashayikh. نعم. Haa o yaari haa Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud o wi ɓurɗum wooɗugo ngewta kam fuu deftere Allah. نعم. Waato ngewta, waato hadis ngewta ka fuu walaa ko yotti Qur'anu. نعم. Yo ɓurɗum kanda bo, kanda annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. نعم. Ɗabi'a muuɗum, waato deydey yaakeeji mum fuu no wa'ata tokko no annabiijo wa'i, ɗum woni ko ɓuri. نعم. باب الصبر في الأذى. نعم. وقول الله تعالى: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. نعم. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد عن سفيان. نعم. قال حدثني الأعمش عن سعيد بن جبير عن أبي عبد الرحمن السلمي. نعم. عن أبي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: نعم. ليس أحدا أو ليس شيء أصبر على أذى سمعه من الله، إنهم ليدعون له ولدا وإنه ليعافيهم ويرزقهم. نعم. Ɗon bo Bukhari waɗi haala munyal. نعم. Faddugo nafsu waato hande dow waatitaago torra. نعم. Ko o nani konngol mettungol, o lorata o wi'a o wiitan ngol. نعم. Ko kuugal kallungal goɗɗo huuwi mo, o wi'ata o waatoto. نعم. O fadda nafsu maako dow maajum. نعم. Waato munyal ɗum kaaɗɗum, amma ɗum booɗɗum her duniya e diina fu. نعم. Kanjum ɓurata mbarjaari fu ngam ɗum naawɗum. نعم. Kanjum o wi'a ɗo baabuwol munyal في الأذى her torra. To goɗɗo torriri mo be konngol ma o waatitata, to torriri mo be kuugal fu bo o waatitata, o munya. نعم. Yo ka ɗum ɗo waato ɗum caɗɗum masin. نعم. Kor hadiisewol wi: الصبر نصف الإيمان. نعم. Nden o atfiti waato konngol Jawmiraawo dow waato hande tarjama man ɗo, o wi: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. نعم. Jawmiraawo wi munyɓe kam hebbinante baraaja muuɗum nyande darngal ko luuti korsiteeki. نعم. Waato ko luuti hiisugo no ɗum fotata. نعم. Mbarjaari maɓɓe ɗuuɗi ɓuri huunde fuu. نعم. Ngam ɗum huunde waato naawnde masin, munygo waato hande ban muuɗum walaa, kanjum waɗi e ɓurdata mbarjaari her laahira. نعم. Nden Bukhari waddi hadiisewol shaykhu mum bi'eteeɗo Musaddadu, ɗum laqab. نعم. O tokkiti waato dow shaykhu shaykhu'en maako kadi, haa o yaari sahaaboojo hadiisewol Abdullah ibn Qaysin. نعم. soometeeɗo Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu. Kanko rafi hadiisewol haa Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Annabiijo wi walaa gooto fuu, malla boo o wi walaa huunde fuu ko ɓurata muygo dow torra nani, waato torra mo o nanata lininta Jawmiraawo. Jawmiraawo woni o muyɗo, o sabuur. Nden o yecci kadi, o wi heeferɓe waato ɓe ɗo ƴaƴana Allah walad, ɓe ɗo ƴaƴana Allah ɓiɗɗo. Be man fuu Allah hiitaaki ɓe, acci ɓe non non. Ɗo muyani ɓe, ɗo yamɗini ɓe, ɗo riska ɓe. Kanko yamɗini ɓe, hokki ɓe njamu, kanko hokkata ɓe waato hande risku maɓɓe, ko nyaamata, ko ɓe njarata. Kanjum Annabiijo wi, "Laysa ahadan aw laysa shay'un asbara ala adan sami'ahu min Allah. Innahum la yadda'una lahu waladan wa innahu la yu'afihim wa yarzuquhum." Walaa gooto fuu ɓurata muygo dow torra mo o nanata diinta Jawmiraawo. Malla boo walaa huunde ɓurnde muygo diinta Allah. Ngam yimɓe heeferɓe ɓe ɗo ƴaƴana Allah nakasuye. Ɓe ƴaƴana Allah ɓiɗɗo. Nden boo Jawmiraawo ka o gooto, la sharika lahu. Kawtiɗɗo walanaa mo. Jawmiraawo o yamɗina ɓe, ɓen ƴaƴana o mo ɗum ko fota ɗo, o yamɗina ɓe, o hokka ɓe njamu, o hokka ɓe risku ko ɓe nyaama e ko ɓe njara fuu. حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال سمعت شقيقا يقول: قال عبد الله: قسم النبي صلى الله عليه وسلم قسمة كبعض ما كان يقسم. فقال رجل من الأنصار: والله إنها لقسمة ما أريد بها وجه الله. قلت: أما لأقولن للنبي صلى الله عليه وسلم. فأتيته وهو في أصحابه فساررته، فشق ذلك على النبي صلى الله عليه وسلم وتغير وجهه وغضب حتى وددت أني لم أكن أخبرته. ثم قال: قد أوذي موسى بأكثر من ذلك فصبر. Ɗon boo Umaru bnu Hafsin ɗum Sheikhu Bukhari rahimahullah. O tokkiti dow mashayikh, sheikhu en maako. Haa o yaari haa Abdullahi bnu Mas'ud, kan sahaaboojo hadiisewol man. O wi nyande feere Annabiijo ɗo fecca jawdi. O fecci jawdi bana no o fecciranno foroy, o ɗo senda. O sendi, waato qasama Annabi sallallahu alaihi wasallam qisma, o sendi sendigu nyande feere ɗum jawdi kadi ndaalaagu. Hakkunde Hunayn. Haɓre Hunayn nde ngaɗi waato hande nyande man Annabiijo hokki yimɓeeji jawle ɗuuɗɗe masin. Akra ibnu Habis geelooɗi 100 o hokki ɗum. Uyaynatu ibnu Hisnin 100 o hokki ɗum. Tedduɓe Arab en ɓe o wowni, o wownata waato nder diina fuu o hokki ɗum dokke kulniiɗe masin, ɗuuɗɗe masin. Yo sey goɗɗo feere boo ɗon ɗon pitinaaɗo. Waato mo duniya fitini ɗum ɗon ɗon kala wakkati fuu be yimɓe maajum. Sey non non nde Annabiijo ɗo hokka yimɓe go, sey o wi: "Kay, dokkal ngal ka naa ngam Allah." O wi banni, o wi waato: "Wallahi innaha la qismatun ma urida biha wajhullah." O hunori innde Allah, o wi dokkal ngal fecciigu ngu kam, naa ɗum nufaaka Allah. Ɗum nufaaka wajhullah. Annabiijo wi'ani non. Kadi o goɗɗo taskito ngam goɗɗo wi ɗum kalimawol no mawniri fuu, annda ɓurɗo mawnugo ma e mbi ɗum non. Sey non non Abdullahi ibn Mas'ud o wi ngorka ka walaa no o suuɗira Annabiijo. Waato nde o nani banni go o yeccoyan Annabiijo. Ɗum nasiha naa dow nyoore naa baadi. O wi mi wi har nafsu on kadi min boo wallahi mi yeccan Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam ko on man wi. E ko waɗi ɓe yeccata ɗum moye boo ɗum suurugo juulɗo. Ngeddu Allah o waɗi manngu masin. To amma kadi be man fuu waato ɓe ɗo suuri innde maako naa ɓe anndaa mo. Kanjum o wi wallahi mi yeccan ɗum Annabiijo, o yehi o wi Annabiijo, fa ataytuhu wa huwa fi ashabihi. Mi wari her Annabiijo nder sahaabo en, mi sofndi ɗum. Mi sirri ɗum ndaa ko wayne wi yaake a senda jawdi ɗum. Fa sarartuhu, mi sirri mo ndaa ko wayne wi. Ɗum metti Annabiijo no fanti. Fa shaqqa dhalika ala nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam wa taghayyara wajhuhu. Ɗum saɗani Annabiijo, ɗum naawi ɗum masin. Bi'ol man ngol mawni masin. Haa yeeso Annabiijo wayli. O ngadi bo o ɓerni masin. Yo Annabiijo bo ngam goɗɗo waɗi ɗum huunde waatitata. Ɗum haati haa ɓernugo non non. O wi waato nde o yi Annabiijo tikki ɓerni masin, kanko geccuɗo Annabiijo go haa o wasniti. Ngam o suni Annabiijo. O wi haa mi yeli ko to mi yeccayno mo. Hatta wadidtu anni lam akun akhbartu. Haa mi yeli kon to mi yeccayno mo habaru man. Ɗum nasiha ko o waɗi kam. Amma o wasniti. Ɓaawo tikkere go sey Annabiijo, nder tikkere go sey o wi'ata, ehe, Annabi Muusa bo torranoma be ko ɓuri banni. Fa sabara, muyi. Kanjum waɗi Annabiijo bo muya. Kanjum Annabiijo wi, qad uziya Muusa bi aksara min zalika fa sabar. Annabi Muusa haqiqa torrama bi aksara, be ko ɓurata, min zalika, ɗum ɗo, fa sabara, o muyi. Kadi kanjum Annabiijo bo muyani on man. To huunde waɗi goɗɗo nawnde bo muygo ɗo ɗum yaakaago Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب من لم يواجه الناس بالعتاب. حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثنا مسلم عن مسروق قالت عائشة: صنع النبي صلى الله عليه وسلم شيئا فرخص فيه فتنجه عنه قوم، فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فخطب فحمد الله ثم قال: ما بال أقوام يتضجرون عن شيء أصنعه؟ فوالله إني لأعلمهم بالله وأشدهم له خشية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله. صلى الله عليه وسلم شيئا فرخص فيه فتنزه عنه قوم، فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فخطب فحمد الله. نعم. ثم قال: ما بال أقوام يتنزهون عن الشيء أصنعه؟ فوالله إني لأعلمهم بالله وأشدهم له خشية. نعم. Imamul Bukhari rahimahullah. Na'am. Waɗi tarjama baabuwol nder Kitabul Adabi. Na'am. O wi mo husitanta yimɓe be feloore. Na'am. Wato ko ɓe mbaɗi huunde felniinde ni, na'am, o seefata o fela ɓe, o maslan. Na'am. Ngam semteende. Na'am. Non non haani juulɗo waɗata. Na'am. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, ko yimɓe waɗi huunde ko felata ɓe fuu, na'am, to o mofti ɓe ɗo, o seefata wayne on waɗi. Na'am. Ngam semteende o maslan on man faama kay on fela kam, amma o jaɓata seefugo on man. Na'am. Non non bo haani goɗɗo to felan yimɓe taata o seefa. Na'am. O wi on wato mo husitay be yimɓe be feloore ngam ɗum gayni ɗum, ɗum waɗan ngayngu. Na'am. Umar ibnu Hafsin wiyete Cheikhu Bukhari rahimahullah. Na'am. Tokkiti dow cheikhu en maako haa o yaari sahaaboojo hadiisewol Aishatu radiyallahu anha. Na'am. Kore annabiijo. Na'am. O wi annabiijo huuwi huunde feere, o waɗi ruksa her maare. Na'am. O huuwi huunde feere, o hoytitini har maajum, o hoosay azima. Na'am. Nden sahaabo en o wiyata qawmun ɗo, na'am, sahaabo en nganyi ɗum. Na'am. Wato ko waɗi annabiijo waɗi ruksa her man waɗay azima. Na'am. Nde annabiijo nanti ɗum, ɗum hewti mo, na'am, o mofti yimɓe o khutbi. Na'am. Har khutba maako o yetti Allah, nder ɓaawo yettoore Allah o wi ko waɗi yaake yimɓeeji ɗon wanya har huunde nde mi huwata. Na'am. Ni o wi, o wiyay wayne be wayne. Na'am. Ko woni yaake yimɓeeji yatanazzahuna, ɓe ɗon nganyo, ani shay'i, har huunde, asna'u, huunde mi huwata. Na'am. Yo, nden o hunori innde Allah, o wi mi hunorake Allah, min on mi ɓuran ɓe anndugo Allah, mi ɓuran ɓe bo saatugo kulol Allah. Na'am. E to mi huuwi huunde kam haanay ɓe mbi'a nde wooɗay. Na'am. Yo, ɗum huunde nde on annabiijo huuwi nden, wato ɓen man ɗo yatanazzahuna ɗo. Na'am. Yo, ɓe mbiyo, woodi goɗɗum feere, wato ko saalano nder hadiisewol feere. Na'am. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, na'am, nder kuuje wato hannde ko saalano man ɗo, annabiijo ɗo finira be janaaba diga jemma. Na'am. Nden o hoo'a suumayeere, o yiiwa haa nder nyalawma. Na'am. Yo kanjum ɗum woɓɓe waɗooɓe luggiɗingo, sattingo nder diina, wi ɗo kana haanay. Na'am. Goɗɗo finda be janaaba diga jemma, yiiwaay, suumotooɗo bo nden suuma, wato suumayeere mum ɗo saahi. Na'am. Annabiijo waɗi non ɗo haa holla ɗum dagiiɗum ngam goɗɗo veetori. Na'am. O ɗo be janaaba, suumayeere maako wonnay. Na'am. Ɗum ɗo on wato ko sappa nder hadiisewol man. Na'am. Feere bo o wi derke'en on neli haa saare annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, sahaabo en. Na'am. Ɓe wi ɓe tato. Ɓe ƴama, wato ko koreeji annabiijo, ko annabiijo huwata jemma dewal. Na'am. Wato ko waalata huwugo her sirri. Na'am. Heɓa kamɓe o ɓe mbaɗa bana maajum. Na'am. Nde ɓe ƴami ɗo, ɓe tawi annabiijo naafan jemma darɗe 13 feere, feere bo 11. Na'am. Ɓe famɗitini ɗum, ɓe wi ɗo ka ɗuuɗay. Wato nden woɓɓe wi'ata annabiijo ka jaafaaɗo, walaa ko lismi on, enen ka sey en mbaala juulugo haa weeta. Na'am. Yo kanjum ɗum woɓɓe wi suumoto, suumtataako sam nyalawma, woɓɓe bo njuulan waalata jemma, woɓɓe nyaamata kusel, woɓɓe te'ata. Na'am. Nde ɗum hewti annabiijo, ɗum o nyaaɗani ɓe kadi. Na'am. O wi wato ko ɓe nganyata ko o waɗi. Na'am. O hunorake innde Allah, kanko ɓuri anndugo Allah har yimɓe fuu, kanko ɓuri saatugo kulol Allah bo. Na'am. To kam nde o wari felgo ɗo, o tiitay wayne o ƴewni ɗum innde. Na'am. To nder needi to goɗɗo felan yimɓe taata to hannde o ƴewna innde goɗɗo. نعم. حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا شعبة عن قتادة. نعم. سمعت عبد الله هو ابن أبي عتبة مولى أنس. نعم. عن أبي سعيد الخدري قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم أشد حياء من العذراء في خدرها. نعم. فإذا رأى شيئا يكرهه عرفناه في وجهه. نعم. Abdanu ɗo, ɗum Cheikhu Bukhari someteno. Na'am. Ɗum laqabu maako. Na'am. O tokkiri dow ɗatal Abdullah ibn Mubarak, shaykhu maako. Na'am. Haa o yaari sahaaboojo hadiisewol wiyete yo Abu Sa'id al-Khudri. radiyallahu anhu. O wi Annabiijo laatay kanko ɓurata semteende fuu, o ɓuran ko debbo, waato jiwo, debbo pamaro. Waato gonɗo her wirndallo muuɗum, birniiɗo debbo, waato hannde nyuufotooɗo pamaro, waato cemtotooɗo. To waato her suudu semtooru o semtan, Annabiijo ɓuran mo semteende. Heediri haa ɗo wirndallo maako. To Annabiijo yii huunde nde wanyata, min annditan ɗum haa yeeso maako. O wolwataa, amma min ngi'an huunde nde o wanyata man, ngayngu man ɗo wanga her yeeso maako. Yo holli en nder needi ko goɗɗo felan yimɓe, ta somta on man kadi. Nder haala ni o faama kanko on pelaaɗo. Babu man akfara akhahu bi gayri ta'wilin fa huwa kama qal. حدثنا محمد وأحمد بن سعيد قال حدثنا عثمان بن عمر قال أخبرنا علي بن المبارك عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قال الرجل لأخيه يا O waɗi tarjama haa ɗo, o wi ko moye hufrini deerɗiraawo mum juulɗo ko luuti taawili, keeferaaku man warti dow muuɗum. O tiita juulɗo Allah, o wi'a mo keefeero. To o wi mo non ɗo, to ni hannde masalan, on man na o keefeero, kanko biiɗo man kalimawol man warti dow maako. En janngino ba maaka. Juulɗo Allah tiitataa juulɓe Allah wi'a ɓe heeferɓe. To o wi non ɗo, ɗum kalimawol manngol o wi, bana o tiitataa ɓe o laana ɓe. Kalimawol ngol wurti her hunnduko maako, ngol lortataa meere. Mo o tiiti o wi keefeero o, to na keefeero, kalimawol lortan dow maako. Takfiru mo o wi ɗo. Man akfara, on hufrinɗo, akhahu, deerɗum, ngam juulɓe pat deerɗiraaɓe. Ko luuti ta'wili, o tawtilay ɗum. Fa huwa kama qala, banno o wi. Ko o wi'ani non ɗo en mbolwino, Imam Maliki efti ɗum dow Hawarijinko'en. Hawarijinko'en hufriniri yimɓe fuu be gedde. Ɓe woofi, ɓe mbi kala kuuɗo geddal fuu keefeero. Maayan naata yiite duumo nder maage. Konngol maɓɓe man baatil, ɗum meere. Ɗum firqa yeɓre on anndaande wonde nder zaman Sayyidina Ali wiyete Hawarijinko'en. Kamɓe on hufrinirta yimɓe be gedde. Yo ɗo ɗum ɗo waato hannde woɓɓe mbi banni, Imam Malik fu non wi. Amma yimɓe hadis wi Annabiijo ka wi ɗum ammatan. Ngam ɗum sulngila yimɓe diga Hawarijinko'en mbaɗaay be ɓaawo maɓɓe fuu. Kala biiɗo kalimawol man fuu waato ngol jooɗataa meere. To ngol tawi on man na o keefeero, ngol loran dow maako kanko biiɗo. Bukhari waddi hadise woni Muhammad be Ahmad ibn Sa'id, ɗum Shaykhu rahimahullah. O waɗi tarjama haa ɗo. O wi ko moye hufrini deerɗiraawo mum juulɗo ko luuti taawili, keeferaaku man warti dow muuɗum. O tiita juulɗo Allah, o wi'a mo keefeero. To o wi mo non ɗo, to ni hannde masalan, on man na o keefeero, kanko biiɗo man kalimawol man warti dow maako. En janngino ba maaka. Juulɗo Allah tiitataa juulɓe Allah wi'a ɓe heeferɓe. To o wi non ɗo, ɗum kalimawol manngol o wi, bana o tiitataa ɓe o laana ɓe. Kalimawol ngol wurti her hunnduko maako, ngol lortataa meere. Mo o tiiti o wi keefeero o, to na keefeero, kalimawol lortan dow maako. Takfiru mo o wi ɗo. Man akfara, on hufrinɗo, akhahu, deerɗum, ngam juulɓe pat deerɗiraaɓe. Ko luuti ta'wili, o tawtilay ɗum. Fa huwa kama qala, banno o wi. Ko o wi'ani non ɗo en mbolwino, Imam Maliki efti ɗum dow Hawarijinko'en. Hawarijinko'en hufriniri yimɓe fuu be gedde. Ɓe woofi, ɓe mbi kala kuuɗo geddal fuu keefeero. Maayan naata yiite duumo nder maage. Konngol maɓɓe man baatil, ɗum meere. Ɗum firqa yeɓre on anndaande wonde nder zaman Sayyidina Ali wiyete Hawarijinko'en. Kamɓe on hufrinirta yimɓe be gedde. Yo ɗo ɗum ɗo waato hannde woɓɓe mbi banni, Imam Malik fu non wi. Amma yimɓe hadis wi Annabiijo ka wi ɗum ammatan. Ngam ɗum sulngila yimɓe diga Hawarijinko'en mbaɗaay be ɓaawo maɓɓe fuu. Kala biiɗo kalimawol man fuu waato ngol jooɗataa meere. To ngol tawi on man na o keefeero, ngol loran dow maako kanko biiɗo. Bukhari waddi hadise woni Muhammad be Ahmad ibn Sa'id, ɗum shaykhu en maako. O tokkini waato be shaykhu shaykhu en maako. Muhammad ibn Yahya Zuhli on ɗo teema. Be Ahmad ibn Sa'id ibn Sa'id ibn Sakhrin. Ɓe tokkitini dow shaykhu shaykhu en maako haa o yaari Abu Hurayra radiyallahu anhu. Abu Hurayra wi o Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi to ni goɗɗo wi'ata, o wi deerɗiiko juulɗo ya kafiru, faqad ba'a bihi ahaduhuma, gooto maɓɓe ka wartidi be kalimawol man. Mo o wiiɗo to ɗum keefeero ma, nden ka o yecci waaɗi. To na o keefeero bo, kanko biiɗo man kadi. Yo ka sey o silmana. To goɗɗo wi goɗɗo keefeero ɗo, sey o lora o silmana. Na ɗo goɗɗo ƴaman ɗum. O tuubana Allah. O waɗi kalimawol ngol goɗɗo wi'ata, Annabiijo lafziri ɗum keeferaaku. Ngam jazaran, ngam ko o ɗo juula, o ɗo suuma fuu, o waɗi kuugal heeferɓe. Goɗɗo tiitataa juulɗo Allah hufrina mo. To ni o wi non ɗo, ɗum loran dow maako kanko man, sey o tuuba kadi. Wa qala Ikrimatu ibnu Ammar an Yahya an Abdillah ibn Yazid annahu sami'a Aba Salama, annahu sami'a Aba Hurayra an an-nabi sallallahu alayhi wa sallam, Wato ɗum ɗo man Ikrima wi ɗum banni ɗo ta'liq o waddi. قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أيما رجل قال لأخيه يا كافر فقد باء بها أحدهما. Hadisewol Ismail ɗum baaɓiraawo Imam Malik. O tokkiri dow ɗatal Imam Malik haa o yaari sahaaboojo hadisewol Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhu. Abdullahi ibn Umar o wi Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi, ko moye gorko wi deerɗum julɗo Allah ya kafiru. Julɗo Allah on o tewi o foondi o wi ɗum ya kefeero. Haqiqa gooto maɓɓe kam kalimawol man ukkake dow mum. Mo o wi man ɗo to ɗum kefeero man, nden kam o yecci ko latti, on man kefeero. To on man na kefeero bo kanko kadi. Wonaa ɗum kalimawol bi'eteengol hakkunde julɓe Allah. Ngol huɗortaake. Huudi ma haɗa ɗum. Ngam wi'ama huɗgo julɗo Allah ɗum fasikaaku. Sibabul muslimi fusuqun. To ni o huɗiri mo kalimawol ya kafiru ɗo, wato hande kalimawol ngol ukkataako meere. Yo keferaaku bo, wato ko waɗata ɓii Adama latta kefeero, sey to o yankiri ko tabiti her diina be darura. Ɗum wiyete keferaaku. Wonde wonde tabiti her diina, ɓii Adama pat andi ɗum diina, nden o wi ɗum wooda. Ɗum wiyete keferaaku. Amma ti na noon goɗɗo lattata o kefeero. Yo ngam geddu Allah hufrinta goɗɗo. Sey to o daktini ɗum. O daktini ɗum, o wi ɗum halal, nden ka o fewni Alqur'ani, o fewni Nulaaɗo Allah kadi o hufri. Amma to na noon yimɓeji ɓe anda wiyata goɗɗo kefeero ɗo, ɗum kalimawol mangol ɗum woɗaay. Kanjum o rentini haa ɗo goɗɗo to wi derɗiraawo mum julɗo ya kafiru, o wartidi be maajum. Ɗume on ko tabitata her diina be darura? Bana daŋraŋge Islama jowi ɗo o yankiri gootal. O wi suumaye Ramadan wooda. Malla bo jakka wooda. Malla hijju wooda. Wato huunde ko lattini julɓe Allah pat ɗo fotti dow maajum, wala niza'u her man, huunde man on o yankiri. Ɗum wiyete ko tabiti her diina bi darura, ko moyejo fu andi, wala haaje ɗaɓɓutugo laru maajum. To ni o yankiri ɗum ka o hufri. Malla bo ko o daktini ko Jawmiraawo seniiɗo harmini, ko annabiijo harmini, malla bo o harmini ko Allah dakni. Yo ɗin ɗo wiyete wato ɓii Adama fokkitirɗo. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا وهيب قال حدثنا أيوب عن أبي قلابة عن ثابت بن الضحاك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من حلف بملة غير الإسلام كاذبا فهو كما قال. ومن قتل نفسه بشيء عذب به في نار جهنم. ولعن المؤمن كقتله، ومن رمى مؤمنا بكفر فهو كقتله. Imamul Bukhari rahimahullah, o waddi hadisewol shaykhu maako bi'eteeɗo Musa ɓii Ismail. O tokkini dow mashayikh, shaykhu shaykhu en maako, haa o yaari sahaaboojo hadisewol bi'eteeɗo Sabitu bnu Dahhak. O wi annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi mo kunoriiɗo ko luuti diina Islaama o fewan bana no o wi man. Woɓɓe feere ɗon jaahili'en hunirta keferaaku. Ɓe mbi'a to kaja waɗay ka o kefeero. Nder bolleeji yimɓe jaahili'en ɗo mbaɗanno. O wi'a malla bo to o waɗi kaja kam o yahuudaajo ko o nasraninkeejo ko o kefeero. Ɗum wattaako. To o waɗi non ɗo bana o wi man non non. E noye kadi o latti non na, wato o waɗi kalimawol mapindiwol junuuba makka o efti sey o tuuba. Kanjum annabiijo wi mo hunori bi millati gayril islam, be diina ko luuti diina Islam. E kanko man o fewan, fa huwa kama qala, bana o wi. To o fewata man bana to o fewan ma bana o wi sakko to o fewata. Bi maana wato hande o wi to o waɗan kaza o nasraninkeejo. Nde nani ma o nasraninkeejo ɗo kana jam kadi. To na o nasraninkeejo bo o wi to o waɗi kaza ka o kefeero. Yo, to o wi non man ɗo na ɗum kalimawol wi'ego non. To non non mbarɗo hoore mum mbarti. To o mbarti hoore maako, wato o hoo'i balmol o mbarti ɗo, o yangitirtengol nder yiite jahannama. Woɓɓe jaahili'en ɗo mbaɗa ɗum to ɓerɗe mum metti, ɓilto en mbarto irin maajum. Ya kanjum ɗum azaba haa laahira. Ko moye mbari hoore muɗum be huunde, o yangitirte be huunde man nder yiite jahannama. Wa la'nul mu'mini ka qatlihi, la'anugo mu'miniijo bana mbargo mo. Wato la'ana wi'a Allah woɗɗin mo hinnaye la'ana, la'anoore. Ɗum woɗay, goɗɗo la'anta tagdi Allah fu, sakko mu'miniijo. Ɗum kala ɗum tawurta ɗemngal ɓii Adama la'anoore, ɗum woɗay. Kalimawol man en salino to goɗɗo wurtini la'anoore nden nde dilla dow, nde tawa dammuɗe asama fu ɗum maɓɓi. Nde lorta har mo o la'ani. To on man henaaki la'anoore go, nde lorta dow maako kanko biiɗo go. To na ɗum huunde hoynde. Wa la'nul mu'mini, la'anugo mu'miniijo ka qatlihi, fota ba mbargo mo. En andi mbargo julɗo Allah bo, wato wala mo Allah haltani yanga daba muɗum. To ɓii Adama mbari goɗɗo ɗum, ɗum huunde hulnina masin har laahira. Wa man rama mu'minan, mo tuumi julɗo Allah bi kufrin, keferaaku, fa huwa, kanjum fu ka qatlihi, ba mbargo mo. Wato tuumugo julɗo Allah o kefeero ɗum fotan ba to o mbari julɗo Allah. Mbargo julɗo Allah bo wala mo Allah haltani yangada ba mbarɗo julɗo Allah. Alhamdulillah. الصلاة فقرأ بهم البقرة. قال: فتجوز رجل فصلى صلاة خفيفة، فبلغ ذلك معاذا فقال: إنه منافق. فبلغ ذلك الرجل فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إنا قوم نعمل بأيدينا ونسعي بنواضحنا، وإن معاذا صلى بنا البارحة فقرأ البقرة فتجوزت، فزعم أني منافق. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا معاذ، أفتان أنت؟ ثلاثا. نعم. اقرأ والشمس وضحاها وسبح اسم ربك الأعلى ونحوهما. نعم. Imaamul Bukhari rahimahullah waɗi baabuwol haa ɗo. Naam. Waato nder ulama'u en wiiɓe, waato to goɗɗo wi'i goɗɗo keefeero dow ta'wili ko dow majjere, naam, hujja muuɗum on ko warata ɗo. Naam. Ta'wili man ɗo, waato mo o wi'i keefeero ɗo, o anndaa yaake muuɗum, ko o tamma ɗum keefeero na. Naam. To malla bo keeferaaku ngu o nufata ɗo, naa keeferaaku ngu wurtinan ngu Islaama. Naam. O yiɗi wi'go bana o keefeero, masalan. Naam. O tawtili ni. Naam. To o jaahiliijo bo, malla bo o anndaa, waato hannde ko wi'ete keeferaaku. Naam. O majjuɗo, o anndaa. Naam. To hujjaaji maɓɓe on ɗo. Kanjum o wi'i man lam yara on nder moodiɓɓe on mo yi'aay ikfara hufringo man qala biiɗo zalika konngol ngol a ton maaɗa o wi'i juulɗo muta'awwil. Yo daliila maɓɓe ɗo o waddi konngol Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab wi'no sahaaboojo bi'eteeɗo Hatib ibn Abi Balta'a. Naam. Yeeso annabiijo, Umar wi'i mo o naafikiijo. Naam. Haa riwaya feere munafik, haa feere bo nafaqa, o wi'i o naafikiijo. Naam. Ɗum woodi qissa. Annabiijo yiɗi honoygo Makka, omta Makka. Naam. Yo konu bo wi'ete sirri waarete. Naam. Nden nden annabiijo waato hannde yecci sahaabo en muuɗum, waato o sirri ɓe, o tammi waɗugo konu balɗe ɗe, o dillan Makka, o yaha o omtoya Makka. Naam. Omtugo Makka man ɗo ɗum haɓgo be Quraycinko'en heeferɓe Makka. Naam. Ɗum sirri yeccataake. Naam. Sey sahaaboojo bi'eteeɗo Hatib ibn Abi Balta'a kayen bo mare muuɗum ɗo haa Makka. Naam. O anndi to konu waɗi bo kuuɗe fuu dakti. Naam. O numi ɓadiima to konu ngu waɗi kanko ka ko o mari pat halki. Naam. Sey o windi patakiwol be sirri. Naam. O hokki debbo feere ɗo yaha Makka, o wi'i yaarana wayne en, waato yaarana yimɓe, waato o yecca annabiijo ɗo tammi waddugo konu. Naam. Ɓadiiɗi. Naam. Yo ɗo hollata en ɓii Aadama da'if. Naam. Sirri annabiijo on o wi'i o yeccan. Naam. Nde o hokki debbo go dilli ɗo yaha jahaangal muuɗum, o neli ɗum be patakiwol. Naam. Malaa'ikaajo jippi dow annabiijo wi'ata mo, ndaa debbo bayɗo kazaajo, o ɗo dilla Makka, o ɗo jogi ɗereewol ko huncata sirri mooɗon. Naam. Neli hoosutungol. Naam. To kadi annabiijo boldanɗo be malaa'ika en na suuɗataako. Naam. Sey non non annabiijo ƴewni Aliyu be Migdadu, sahaabo en ɗiɗo, o wi'i hoo'e pucci. Njokkite waato debbo ɗon haa nokkuure kazaare laawol Makka. On njokkita mo, on hoo'ana mi ɗereewol, on ngadda. Naam. Taa mbaɗe mo ko ɗume, ɗereewol tan on ngadda. Naam. O ɗo jogi ɗereewol tan. Naam. Ɓe caamni pucci haa ɓe njokkiti on go haa nokkuure wi'ete Rawdatu Xax. Naam. Nde ɓe tawi mo, ɓe mbi'i o wadda ɗereewol, o wi'i o jogaay. Naam. Ɓe mbi'i mo kay, annabiijo on yecci ɓe ɗereewol ɗo haa maako. To ni o yiɗi jam, o wadda ɗereewol. Naam. Sinaa non ɓe cuuri tan. Naam. O wi'i o wadda. O tawi huunde man goonga. Sey nde o tawi ɗum tiiti goonga, ɓe koosan ɗereewol go, o wurtini ngol haa gaasaaji maako. Naam. Ɗum debbo marɗo gaasa, gaasa maako waato ɗo juuti haa yotti haa taadorgol maako. Naam. O waati waato ɗereewol go gaasa hoore kadi. Naam. Haa nder gaasa maako, o hawti be taadorgol keesi maako, o taadi ɗi. Naam. O hoo'i ɗereewol go, o hokkiti ɓe. Naam. Ɓe camni, ɓe ngarti, ɓe kokki annabiijo ɗereewol, maɓɓiti ngol, ɓe njanngi ngol. Naam. Goɗɗo mo windino ngol ɗo haa faada annabiijo. Naam. Ko o wi'i ɗo, o wi'i kanko on Hatib ibn Abi Balta, o windi ɗereewol, o yecci heeferɓe Makka, annabiijo waran hona e balɗe ɗe ɓe taskito. Naam. Haala makka masin. Naam. Umar ibn al-Khattab wi'ata annabiijo, duŋana min mbara mo, o naafikiijo. Naam. Umaru wi'i duŋana min mbara mo, o naafikiijo. Naam. To haala naafaqa ɗo o waddi, o waɗi naafiqa. Naam. Sey annabiijo wi'i, munyu, taa mbar mo. Naam. A annda, kadima waato yimɓe Badar ɓe, Allah seniiɗo yaafake ɓe. Naam. Kanko bo binduɗo ɗerewol ɗo nder sahaabu'en ɓurduɓe ɗey, naam, yahɓe konu Badar. Naam. Annabiijo wi'i mo, ko mbaruɗa huunde nde aan? O wi'i annabiijo o hufraay, o waɗaay naafikaaku. Waato o juulɗo Allah, ko ɓe mbaran mo, waato o waɗaay naafikaaku, o juulɗo Allah, ko o windani kam maslaha maako tan. Naam. Jawdi maako ɗo haa Makka, o walaa banndiraaɓe ton. Naam. O anndi to konu hippake ton ka, kanko mare maako halki. Naam. Kanjum o yiɗi o yecca ɓe, e go ɓe enɗan ɗum maako, ɓe nyukkina be ba ɓe nyukkinta jawle maɓɓe. Naam. Annabiijo gooŋɗini mo, wi'i ko o wi'i man goonga, acce mo. Naam. Yo ka ɗum ɗo waato Umaru biinooɗo mo o naafikiijo go anndaa ko woni her maako on. Naam. Kanjum o wi'i waato annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi'i Umaru, "Wa ma yudrika la'alla Allaha qad ittala'a ila ahli Badrin fa qala qad ghafartu lakum." Na'am. Annabiijo wi'ata to mo yecci ma an Umaru, ɓadiima Jawmiraawo ɗellitake, yii yimɓe Badar ka fuu, o yaafi ɓe, o wi haqiiqa mi yaafake on. Na'am. Waato yahuɓe konu Badar 313. Na'am. Ko bo e 14 dow luural, ko e 15. Na'am. Waato kamɓe ɓe ɓadiima Allah yaafake ɓe her ko tammi wargo fuu. Na'am. Nden Haatibu o ɗon nder maɓɓe, Annabiijo yaafi mo, walaa ko waɗi mo. Na'am. Ɗum woodi waaju manngu masin haa ɗon. Na'am. Sirri waato konuuji juulɓe huncataake, ɗum wooɗaay. Na'am. To nden bo holla en ɓii Aadama no o yotti fuu o woodi tampere, to naa o annaboojo, naa o deenaaɗo. Na'am. Laaru no o tilmiri ɗo, o yiɗi yeccugo sirri Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Na'am. To yeccugo sirri askari bo waato waɗataako. Na'am. Yo ɗum ɗo waato haa Umar wi o naafikiijo ɗo, alhaal naa o naafikiijo. Na'am. Wiiri ɗum dow annda. Na'am. Nden Imaamul Bukhari waddi hadiisewol Muhammad ibn Ubada tokkini waato dow shaykhu shaykhu en maako kadi. Na'am. O tokkini dow shaykhu shaykhu en maako haa o yaari waato hannde haa sahaaboojo hadiisewol bi'eteeɗo Mu'aazu. Na'am. Mu'aazu ibn Jabal nder sahaabo en, kanko bo ko o lollori anndugo halal e haram. Na'am. Sahaabo en fuu anndi, amma kanko bo kanjum ɓuri anndugo. Na'am. Mu'aazu ibn Jabal radiyallahu anhu o laatake o juulda be Annabiijo haa juulurde mum, o hoota o lima yimɓe haa fattude maɓɓe. Na'am. Haa Malikiya ɗum waɗata. Na'am. Ɓe tawtili hadiisewol ɗo, ɓe mbi waato hannde imam to arti juuli ɗo, juuli farilla mum on. Na'am. To lori ɗo juula ɗo ɗum naafila, sahataa ko yaktugo naafotooɗo. Na'am. Ɓe heerori hadiisewol man be Mu'aazu man tan nonnon. Na'am. Ko ngam woɓɓe ɗo huuna ngol. Na'am. Mu'aazu ibn Jabal o wara o juulda be Annabiijo haa juulurde muuɗum. O hoota haa fattude maɓɓe haa Quba. O yaha kanko on liman haa ton. Na'am. Mu'aazu ibn Jabal radiyallahu anhu kana yusalli ma'a annabi sallallahu alayhi wa sallam, o juulda be Annabiijo, o yaako ɗum, thumma ya'ti qawmahu fa yusalli bihim as-salah. Na'am. O yaha haa yimɓe maɓɓe, haa fattude maɓɓe Quba to o lima ɓe ton. Na'am. Fa qara'a bihimul Baqara, yande feere o ɗo lima ɓe, sey nde o janngi Fatiha, o nanngi suurawol Baqara. Na'am. Ndottiijo goɗɗo bo somino, yalti haa juula, tawi o nanngi suurawol Baqara. Na'am. Kayum bo yiɗi haa heɓa fadlul jama'a. Na'am. Nden tawi o nanngi suurawol juutngol ɓurngol juutugo. Na'am. Ndottiijo sey wurti juulde maako go. Waato ndottiijo go wurti juulde maako, kayum ɗakkitini, waato juuli juulde rammunde hooti. Na'am. Qala o wi, fatazawwaja rajulun, goɗɗo feere, na'am, waato hannde rammitini juulde mum, fa salla salatan khafifa, juuli juulde hoynde. Na'am. Acci mo o ɗo jannga suurawol Baqara. Na'am. Nden, waato nde gorko go hooti Mu'aazu juuldi, ɓe ngecci ɗum. Na'am. Ɓe mbi woodi goɗɗo feere hannde ɗo yaakte sali yaakugo ma. Waato o wari naatugo juulde, o juuli seeɗa, o wurti o juuli kombi ɗo o dilli. Yimɓe ngecci mo banni. Na'am. Fa balaga dhalika Mu'azan, ɗum hewti Mu'aazu go. Na'am. O liman bo. Na'am. Sey nonnon o wi kay o kana naafikiijo, innahu munafiqun. Na'am. Sey o wi o naafikiijo. Na'am. Konngol ngol on waddi hadiisewol ɗon. Na'am. Alhaal bo gorko man naa naafikiijo. Na'am. O wiiri ɗum waato hannde masalan naa dow ta'wili malla bo dow jahala. Na'am. O wi kadi naa o kana naafikiijo. Na'am. Haala go hootani goɗɗo bi'aaɗo non go, ndottiijo gurtinooɗo juulde maako go. Na'am. Ka tikkini ɗum, dilli e wulli mo haa Annabiijo. Na'am. Fa balaga dhalika ar-rajula fa ata an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam fa qala. Na'am. Konngol man hewti gorko go, bino, waato o wurtuɗo juuli, nden Mu'aazu wi mo naafikiijo go, o nanti ka. Na'am. O yehi haa Annabiijo, sey o wi'ata, "Ya Rasulallah, inna qawmun na'malu bi aydina, wa nasqi bi nawadihina, wa inna Mu'azan salla bina al-bariha fa qara'a al-baqara. Na'am. Fatajawwaztu fa za'ama anni munafiq." Na'am. O wi'ata Annabiijo, minon ɓe, ya Nulaaɗo Allah, ɗum yimɓe on huwooɓe be juuɗe mum, min ngolaa jeyaaɓe. Na'am. Be juuɗe amin min kuwata. Na'am. Nder gese amin min njarnano waato jarne. Na'am. Minen ɗum yimɓe huwanooɓe be juuɗe muɗum, wa nasqi, min njarnano, bi nawadihina, be waato hannde geelooɗi amin ƴooganɗi ndiyam wicca. Na'am. Ɓe nyallan huugo. Na'am. Nden o yiɗi yi'ugo Annabiijo, o nyalli huugo haa o somi. Na'am. Haa jemma waɗi, nden o yalti haa o heɓa fadlul jama'a, o tawi o bo ɗo juttina fahin. Na'am. Nden o wi o tawi Mu'aazu bo ɗo juula hanki, ɗo juulana min, janngi suurawol Baqara. Na'am. O nyalli somgo, o yiɗi siwtugo, o heɓan fadlul jama'a, o tawi juulde nde nde timmataa. Na'am. O ɗakkiti o juuli. Nden nde o wi mi rammitini, nden nde min fayi Mu'aazu gon ƴaa'i wi mi naafikiijo. Na'am. Ka naayi mo, o yecci Annabiijo banni. Na'am. Fa qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, "Ya Mu'az, afattanun anta?" Annabiijo wi ɗum nde tati. Na'am. Annabiijo ewni Mu'aazu go, wi'ata mo, "Mu'aazu, a fitinoowo na? A fitinoowo na?" Wi mo haa nde tati. "A fitinoowo yimɓe na? A fitinoowo na?" Wi mo banni. Na'am. Wi mo, "To a juuldan be yimɓe a liman, janngu suuraaji dammuɗi." Na'am. Annabiijo wi'ata mo, "Janngu wa shamsi wa duhaha wa sabbihisma rabbikal a'la wa nahwahuma." Na'am. A jannga suurawol wa shamsi le, a jannga suurawol sabbihisma rabbikal a'la le, be ko nanndi be maaji. Na'am. Laarango juulanɓe ɓaawo maaɗa. Na'am. Bana ni kadi to goɗɗo ardi yimɓe laaranan ɓaawo en muɗum. Na'am. Ngam ndotti'en nayi en yaakan mo, jam'en haaje yaakan mo, waato nyawɓe fu yaakan mo. Na'am. Kanjum waɗi sey o laarana ɓaawo en maako. نعم. حدثني إسحاق قال أخبرنا أبو المغيرة قال حدثنا الأوزاعي قال حدثنا الزهري عن حميد عن أبي هريرة. نعم. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم. من حلف منكم فقال في حلفه باللات والعزى فليقل لا إله إلا الله. نعم. ومن قال لصاحبه تعال أقامرك فليتصدق. نعم. Bukhari waddi hadisewol sheikhu maako Ishaq ibnu Rahawayh, o tokkini dow mashayikh haa o yaari sahaaboojo hadisewol Abu Hurayra. Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi ko moye huni, o wi yer hunayere maako o hunori Laata be Uzza ɗum innde labbi. Waato ɓe mboowi hunirgo ɗum haa jahiliya. Nden o wari hunugo o woyti o hunori ɗum. To o hunori ɗum o simtira. Ni woni kefregal maako. Laata be Uzza ɗum innde labbi Arab en. To ni hannde o wari hunaago o woyti o hunori ɗum ɗo, ko woni dow maako o wi'a la ilaha illallah. O wi'a deweteeɗo walaa sey Allah. To ni waato goɗɗo wi soobiraawo muuɗum, "Ta'al uqamirka, war en mbaɗa caaca." Ɗon bo waato hannde to o woyti o wi non, "Falyatasaddaq," o waɗa sadaka. Ɗon bo har jahiliya ɓe mbaɗanno non. Waato ɓe nyaamotiran to huunde nde waɗan, o wi'a nde waɗataa, o wi'a nde waɗan, nden ɓe wi'a nden ka sey ɓe mballina jawdi. Ɗum wiyete muqamara. To o wi goɗɗo non, o woyti ɗum kaɗa ɗum, to o wi non ɗo o waɗa sadaka. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه أدرك عمر بن الخطاب في ركب وهو يحلف بأبيه، فناداهم رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا إن الله ينهاكم أن تحلفوا بآبائكم، فمن كان حالفا فليحلف بالله وإلا فليصمت. Qutayba ɗum Shaykhu Bukhari rahimahullah. O tokkini dow mashayikh, shaykhu shaykhu en maako haa o yaari sahaaboojo hadiisol Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhuma. O wi, o hewtino baaba maako Umar ibn al-Khattab her jahaangal, ɗo hunoro baaba muuɗum. Ɗum kunayeeje jahiliya. Goɗɗo hunora baaba muuɗum, ɗum kaɗa ɗum haa diina Islaama. Wa abi. Waato ɗum dagataako. Sey Allah tan goɗɗo hunorto to hunan. Allah, inɗe Allah e sifaaji maako. Amma hunorgo be waato ko Allah tagi ka pat dagataako. Kanjum waato hannde Umar ibn al-Khattab waato ɗonno hunora be baaba muuɗum ngam woowanugo jahiliya go. Sey annabiijo waɗi ɓe ƴowna, ɓe woyna. Annabiijo woyni waato hannde ɓe fina ɓe nana, ɓe annda Allah seniiɗo ɗo haɗa on, Allah seniiɗo ɗo haɗa on no kunoron be baabiraaɓe mooɗon. Goɗɗo hunirtaa baaba muuɗum. Waato jahilinko'en Arab en ɗo hunora wa sharafi, teddungal amen, woy wa abi, ɗum ka fuu dagataako. Ɗum kaɗa ɗum. To ɗum haa jahilinko'en fulɓe bo ba endu daada en ɗo ka pat waato hunortaake. Hunayeere kam innde Allah e sifaaji Allah. Kanjum waato annabiijo wayi, o woyni wiyata waato fine nane Allah ɗo haɗa on hunoraago be baabiraaɓe mooɗon. To ni goɗɗo hunan kam, o hunoro Allah. E to naa non bo o jeeɗo. Kanjum watta yimɓe to a yiyata ɓe kunoto ɗo fiya deftere ɗo, ngam deftere bolle Allah ɗum sifa Allah. Fiigo deftere man ɗo hunirgo be sifa Allah on. Yaalinirgo ɗum waato e go pewoowo diwtan. Faman kana halifan, on kunoowo, falyahlif billahi, waato yo hunor innde Allah, wa illa to naa non bo falyasmut, yo o jeeɗu. Holli en waato kuuɗe kalluɗe, waato kalimaaji kalluɗi to goɗɗo waɗi ɗum ɗo, waato hannde wooɗaayi. Holli en hadiisewol saalno ɗo, to o hunori be ko hunortaake o simtira. To ni o woli bana caaca bo o waɗa sadaka. Ɓe ɗon mbi'a ƴownirgo goɗɗo naafikiijo ko malla bo jeenoowo malla kaza kaza ɗum wooɗaa. To goɗɗo woowi non hulane hallugo timmoode mum. Alhamdulillah. قال الإمام الشافعي رحمه الله: باب ما يجوز من الغضب والشدة بأمر الله تعالى. وقال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم. قال الإمام الحافظ: حدثنا يسار بن صفوان قال حدثنا إبراهيم عن الزهري عن القاسم عن عائشة رضي الله عنها قالت: دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي البيت قرام فيه سواق. الحديث. أستغفر الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. نعم. قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله. نعم. باب ما يجوز في الغضب والشدة لأمر الله تعالى. وقال الله تعالى: جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم. نعم. قال حدثنا يسرة بن صفوان قال حدثنا إبراهيم عن الزهري عن القاسم عن عائشة رضي الله عنها قالت: دخل علي النبي صلى الله عليه وسلم وفي البيت قرام فيه صور، فتلون وجهه ثم تناول الستر فهتكه. وقالت: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أشد الناس عذابا يوم القيامة الذين يصورون هذه الصور. Imamul Bukhari rahimahullah o waɗi baabuwol be tarjama nder Kitabul Adab. Tarjama maagol o wi ko dagoto tikkere e saatugo ngam fii Allah. Saa'i feere wato hande to goɗɗo luuti e umroore Allah ko bo haade Allah, haani wato ɗum tikkana tikkere saatunde. Kanjum o wi ko dagoto fil gadabi e tikkere ɓerna wa shiddati e saatango li amrillahi amru Jawmiraawo. Ko Allah seniiɗo umri huwaaka, malla ko Allah seniiɗo haɗi waɗaama, yo ɗum ɗo haani marɗo baawɗe tikkana ɗum tikkere saatunde. Ngam Jawmiraawo wi annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, "Jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alayhim." Allah seniiɗo umri annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, umroore Allah her annabiijo bo ɗum umroore dow ummaatoore maako her marɗo baawɗe. Allah wi mo, wato honu heeferɓe, be naafiki'en nyaaɗanɓe bo. Jahidil kuffara, haɓdu e heeferɓe, wal munafiqina e naafiki'en, waghluz alayhim, nyaaɗanɓe, ta hoynanɓe. Nden Imamul Bukhari waddi hadisol Yasratu bnu Safwan, shaykhu mum. O tokkiri dow shaykhu shaykhu'en maako haa o yaari kore annabiijo Aisha radiyallahu anha. Kayum woni sahaaboojo hadisewol. O wi o, annabiijo naatino her maako kanko Aisha, ɗo her suudu maako wo limse ɗon no o ɗo ɓili, limse ɗe ɗe ɗo mari suuraaji her muɗum. Qiramun ɗo limse ɓileteeɗe her mahol. O wi o ɗo waɗi limse, wato ɓili ɗo her limse go bo suwarun, suuraaji suurɗinaaji, wato tagle. Wato diidi tagle Allah ɗo diidi dow ton waɗa yimɓe fawnata. Nde annabiijo yii ɗum sey yeeso mum sanji. Fatalawwana wajhu, yeeso annabiijo waɗi nonde nondeeji, o tikki. Sey non non o itti wirndallo limse go o seeki. Wato ɗum ɗo holli annabiijo ɓernani ko ɓilana wato suura nder suudu muɗum. Summa tanawala sitra, annabiijo li'ani wirndallo ɓilino go, wato fa hatakahu, o seeki ɗum. O seeki limse go, wato o wartiri ɗum. Aisha hoo'i seeka ɗum man wartiri nyootirgo gaflaaje. Wa qalat, qala nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, annabiijo wi'ata, Aisha wi annabiijo wi, nder ɓurɓe yimɓe saatugo yangada yande darngal fu suurɗinooɓe suuraaji ɗiɗo. Asee wato suurɗingo suuraaji ɗo ɗum karam ɗum. To goɗɗo